Aƒetɔ kple aƒenɔ, mixɔ míaƒe gbedoname le Radio Horizon. Eya gade be míanɔ ablɔmenya ƒe wɔnɔ me ena mi abe ale míewɔnɛ kokoko ene. Míetsɔ mɔkpɔkpɔ ya le do gbe na míaƒe todzinɔlawo katã, evevietɔ amewo katã nɔna todzina Radio Horizon ƒe wɔnawo eye ablɔmenya woganɔna todzi ɖe hã. Míedo gbe ena mi, míegatsɔ mɔkpɔkpɔ ya do gbe na miawo katã. Ke egbea, ee, etanya ka me míanɔ ena mi o? Tanya me míanɔ na mi le Français ƒe gbe me wogblɔ be éducation pour un nouveau style de vie. Ɛɛ, ee, hehenana na agbenɔnɔ yeye hena lãmesẽ. Hehenana na agbenɔnɔ yeye hena lãmesẽ. Nu ka tae tanya va ɖo? Elabe wogblɔna be lãmesẽ ƒe nuƒo mea wogblɔna be la santé avant tout le français ƒe gbe mee ma. Lãmesẽ biabia gbã eya ewɔ dɔ le mía nɔ ɖeka dzi eya kpɔna nyɔnuwo ƒe enyawo gbɔ. Ke ne nye lãmesẽ le nyɔnuwo si ɖe, ege ɖe aƒea me katã, ege ɖe ɖeviawo dzi, ege ɖe papa dzi eye wòtsɔe ɖo ɖokui dzi be egbea yeatsɔ tanye ya va eye míanɔ nyea enye ɖɔkita gã ɖeka eye wònye kɔgãdzi ɖeka yi ke nye ame ŋutɔ ɖokui ƒe kɔdzi ƒe dzikpɔla eye woda ŋkɔ ɖe kɔ ya dzi be Centre d'Assistance Médico-Sociale L. Jackson. Tɔtrɔ ye va nene ƒe teƒea ku ɖe eƒe numekukuwo me, ku ɖe eƒe azɔliɔzɔwo me, agbegbɔ eye netrɔ va. Eya wɔe be míexɔ míaƒe ɖɔkita gã ɖeka alo mígblɔ le français be be docteur alo spécialiste en médecine douce aƒetɔ Ahadzi Kɔsi Pierre. Eya nye spécialiste en médecine douce eye woganye responsable na míae enye responsable na kɔdzi yi ke dzi woda ŋkɔ ɖo be Santé Rai S Rai S ni Hilo. Amewo katã dza gblɔ be ema egba nye ka megatɔ gbe nye ke. Eyae nye responsable na Rai S I Rai S ni Hilo. Ye woate gblɔ be est-ce que míawo amewo tsɔ ate yɔ ŋkɔ ya be ayi kɔma dzia? Ye ko agblɔ zi ɖeka be le français gbe be santé à partir de rien alo lãmesẽ tso dzɔdzɔmenu nuwo gbɔ, dzɔdzɔmenuwo gbɔ. Ke nɔviwɔ míexɔ egbea be míade ŋugble tso lãmesẽ ƒe nya ya ŋuti alo tanya ya ŋuti eye magblɔ be wɔna gã ɖe yi ke ava eme le ɣeyiɣi ɖe gbɔnɔ ne míele yiyim ma míagblɔe na mi le ŋkeke kpui aɖe me. Ke míagblɔ be lãmesẽ ele vevi ɖe ne ame sia ame. Eya ta ame aɖeke negaƒo ƒome le míaƒe wɔna ya ŋuti o. Wɔna ya ele vevi ɖe na míawo katã. Nenye be lãmesẽ ele aƒe ɖe mea, ede ne lãmesẽ le ame ɖe sia, ede aƒea me tɔwo katã dzi, ede ƒomea ŋutɔ dzi, ede ye ŋutɔ dzi, ede kɔ yi me wòle dzi, ede du yi me wòle dzi, eye wòde Togo dua dzi, eye wòde xexea me godoo dzi. Elabena Mawu na nunya wɔ ɖe le nenem ƒe amea si. Vɔ nenye be eɖe nu ɖi le eƒe agbenɔnɔ ŋutia, ke nenye be ebu eƒe agbea, nunya wɔ ma, ebu na Togo dua katã, ebu na eƒe ƒometɔwo katã, ebu na viawo katã, ebu na kɔ yi me wole hã. Eya ta wòle be míle yɔyɔm na ame sia ame be nedze agba wòalé ŋku ɖe, wòanɔ to dzi hena fia be míaƒe wɔna ya ne ayɔ ase nane me hena ɖokuiwò ɖɔɖɔɖo. Ne le yɔ ase nane me, ame ɖe etɔ o, tɔgbui o, tɔɖi o, radio mele gbɔ o, vɔ enye mɔnukpɔkpɔ nɔ be ase nya ya, na ayɔe be ise nane le radio ɖe natsɔ ɖe ame ɖe magbe. Atsɔ ɖe ame ɖe magbe. Elabena Mawu gblɔ be, Ne èle dzi nyui na nɔviwòa, ne èle dzram ɖe tɔwò ɖoa, Mawu adzra wò hã tɔwò ɖo. Ta meganɔ be, Nu ka tae yease nya ya o? Ao! Míate asi míaƒe kaƒomɔ ŋuti, míaxa mia ɖo kame. Akpe na miawo katã. Ke nye amekpekpewo ƒe akpa dzie ma. Le míaƒe mɔɖɔdɔƒea, nɔvi Flora Kɔdzotse anɔ mía ŋuti eye miate se mía ŋkɔ le kaka ʋexa kɔdzi ɖaa. Eye nyabiasewo atso mia nɔvi mia yewotɔ. Miyɔ ŋkɔ be Tɔtɔ Emmanuel Tewia. Ɖeviawo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Míanɔ mia gbɔ le gaƒoƒo 2 eya megbea míagba klã ɖa tso le mia gbɔ. Vɔ magblɔ ɖe nye amekpekpe, miawoe zɔ loo. Mia ƒemetɔwo, eɖeviawo, mifɔ na mía. Miawo le dɔ dzi loo. Miawo le dɔ dzi kakakaka. Oo, eha s ni s s ni hilo ŋkɔ sese dɔ lo. Nya gɔme te aɖo ŋkɔ ma ɖo. Wotɔtrɔ ye ma se bɔ ɖe. Centre de santé Rai ex nihilo. Ah, wotɔ ti wònyo ya. Wote le mia kaba lo. Rai ex nihilo. Amea wola kpla wa se fe ewa yi ɖe gama dzi. Rai Rai ya. Taflatse shinɔ be gbe. Shinɔ ame gbe. Enyi lamese Rai. Rai. Lamese. Ah, me Raya. Haya. Ah, me Raya. Okola. Rai. Lamese. Lamese. Ex nihiloa. Latin wo be gbe. Latin gbe. Latin gbe alo Italie wo be gbe. Italia wo gbe. Donc wogblɔ be tso naɖekewo me. Tso naɖekewo me. Voa Lamese li. Lamese tso naɖekewo me. Lamese tso naɖekewo me. Parce que nu ko Mawu wɔ na mía. Kloya amegbetɔ dzi va kpɔ ɖokui se nunyatɔ wu Mawu nene. Eye ma. Mi mu de asixɔxɔ nuawo ŋuti o. Amagbewo, atikutsetse, aya ke mi le gbɔn, etsi ke mi le nu. Mi kpɔe ɖa nuwɔ lekea wonyi gbe dam na ame agbetɔ. Mi de na asixɔxɔ ŋuti o. Vɔ míawo ya mi dzi be ŋkɔ míawɔ dɔ so leke be nu ŋuti ba nyi gbe dam na ame agbetɔ. Enye míabe ŋkɔa lo. Yo, akpe aka. Nye mɔɖɔdɔ la, tsɔ hagbe kui aɖe na ŋko ne míayi me vie hafi nyabiasewo ne wova woagbɔ. Miva sene gɔme be lãmesẽ le vevie, le vevie. Ye nye nu si ke míaɖo hafi míawɔ nu ɖe, wɔ nu ɖe. Egbe hã megafɔ ye mele sesẽ ɖe o. Ame nu veve mele sesẽ ɖe o. Ye nye nu si ke míaɖo ne míate wɔ nu ɖe. Kpɔ kaka fi ke ye mu va ɖo egbe. Etɔ manue mela gbeɖe. Mele asi nye nu sã ɖeke. Na manɔ kpɔ dzidzɔ ɖe dzi. Egblẽm ɖi agbe matsɔ kafukafu nɛ. Mele pasi me nye magẽ gbeɖe. Mele asi nye nu sã ɖeke. Na manu kɔkɔ vi ɖe ti. Meganɔ butame. Ɖo etsɔ ƒe keke nuɖuɖu agbe ya le asiwò. Egbe. Nu ke le do dzidzɔ na ma, ye nye lãmesẽ ke le asinye. Nu ke le do dzidzɔ na ma, ye nye lãmesẽ ke le asinye. Ewuga nunana ye, kesinɔnu gbãtɔe lo. Nu ke ɖo la do dzidzɔ na wa, ye nye lãmesẽ ke le asiwò. Yo, enyo, míeda akpe na míaƒe mɔɖaŋudɔwɔla la, Flora Kɔdzotse, ke matrɔ va exɔa me agblɔ na míaƒe ame kukuwo be egbe be dɔ loo. Dɔgbe loo. Yo, enyo, meɖe kuku, mese alo le míaƒe nugɔmeɖeɖewo alo numekukuwo mea, míesena centre ɖe ƒe ŋkɔ abe CMS L Johnson alo me nenema ya. Nu kae wònye? Yo, míeda akpe. Medo gbe na todzinɔla ɖe sia ɖe le fiẽ ya. Akpe be wogale to dzi be yewoakplɔ mí ɖo le numekuku yawo katã me. Dɔyɔƒe yi ke mída ŋkɔ ɖo be Centre d'Assistance Médico-Sociale El Jason. Gɔmesese yi ne le si koe nyi be míɖo teƒe ma ne wobe assistance nye kpeɖeŋu. Elabe kɔŋdziwo le dua me le fiya, polyclinique le, CHR le. Vɔa míabe kɔ me mi va kpɔa, edidi viɖe. Ne ŋɖe dze ame ɖe dzi kpataa, ne woawɔ kpekpeɖeŋu nɛ kafi ne va glo woakɔ ɖo ɖe akɔgã dzia, eya tae nye ŋutɔa ɖɔkita menyi, infirmière menyi, mewɔ dɔ polyclinique me nɔ CHR kafi mexɔ gbɔ ɖe eme. Vɔa ne enunyawɔ yi ke Mawu ve nunye mekpla, mate kɔ kpe ɖe dukɔa nye me tɔwo ŋuti. Donc ye wɔ bena teƒe ma le ɖo. El Jason egɔme nye be Mawu dɔyɔla. Mawu dɔyɔla. Mawu dɔyɔla. Donc Mawu dɔyɔla gblɔe wɔe bena nenye be le teŋ va teƒe ma, Mawu akpe ɖe ŋutiwò elabe Mawue nye dɔyɔla. Etɔ manɔme womate ŋu yɔ dɔyɔyɔ ƒe ŋkɔ o ta enye kpeɖeŋu ƒe teƒe aɖe. Eye edziedzia, mí kpɔna nua wɔna ɖo ɖe ame sia ame te vana mía gbɔ. Mava ko abe ga mele asiwò ko le dzoa, ao, mí wɔnɛ ɖo ɖe. Elabena ŋkɔ yi mí da le edzia, mí ɖo la wɔ eƒe ŋutidɔ viɖe. Eye teƒea mí va kpɔ. Ewɔ viɖe le polyclinique kple CHR gbɔ ta enyi teƒe ɖe be yeakpe ɖe dukɔa me population yi ke ne le nuto ma mea. Bɔlu mɔ dzi mi va kpɔ kple godo mɔ, adiakpɔ yeye, adiakpɔ profond, miwo keke mi le gama. Enyi teƒe ɖe yi ke mi da ɖi hena kpeɖeŋu na lãmesẽ me nyawo le na amegbetɔ ƒomeawo. Yo, enyo, enyo, me da akpe, matrɔ va. Tanya yi me mi le ŋutɔ ye nye. Míɖo ya fia nu anyɔ amegbetɔwo ɖe ŋuti ɖe hehenana gbenɔnɔ yeye hena lãmesẽ alo me nenema ya? Éducation pour un nouveau style de vie. Gbã medzi be abia be nu ka ta tanya li nenema ɖo? Yo, e, fofo Emmanuel akpe. E, ŋtsia ma ma zã mɔkpɔ ma do e, akpe ne Mawu gbã bia gbã. Eye ɖe mɔ, eye na mi mɔnukpɔkpɔ. Eye na mi lãmesẽ be wòtrɔ ya e, mi teŋ va le e, Radio Horizon be ne mía teŋ ƒo nu, mía teŋ xlɔ̃ nu dukɔa. Eye mi to mɔnukpɔkpɔa dzi do gbe ne radioa edzikpɔla kudo be hadɔwɔlawo keŋkeŋ. Eye mi do gbe ne todzinɔla ɖesiaɖe ke le todzi le gaƒoƒo ya ne se mía be ŋkɔa. Mi gblɔ le miabe introduction me, lãmesẽ nye nu xɔasi na amegbetɔ. Ta afi sia afi ke wola nɔ gblɔ lãmesẽ be nya ɖe to be alé ɖe ŋuti alo wodzi be woka osea, anyi nu be ya ŋkɔ atsɔ vevenyenye nɛ. Ta mi le wɔyɔ na ame sia ame ke le to dzi gaƒoƒo me be ne ŋkɔ ne wɔ tsɔ vevenyenye ne leke be aseŋkaka ke mia wɔ alo leke be Nyamedzodzro. Nyame hã be nyamedzodzro ke mia wɔ trɔ ale be mate he nyui va ne ŋkɔ ame ɖe. Ta akpe. Miabe tanya. Le yevogbe me wobe éducation pour un nouveau style de vie. Miabe biabia nyi be nukata leke be tanya va ɖo? Nyateƒe leke be tanya míate ŋu gblɔ be inspiration ye. Inspiration leke míagblɔ miabe gbe me? Miabe gbea kɔm émission ƒe gbe me míle wɔe ɖo. Inspiration ele se Axɔnua. Enu Sese, axɔ nane. Axɔ nane. Mi ɖe mía nu va yi sã. Ɖɔkitawo mi nyi. Mi bɔn mama ya. Míanɔ gã ɖekae. Ele ɖɔkita dɔ me míenye gbo. Eyi gbɔ̃ ɖe me vɔ egba kpɔtɔ gba le do ŋusẽ nu be aŋkɔ la akpe ɖe Togo dukɔa ŋuti, akpe ɖe Afrika dukɔ ŋuti. Míamli lãmesẽ be akpa dzi fifia ƒe wuiadre me míle ya. Míabe numekukuwo, míabe numetotowo gbesiagbegbe be agbagba kewo míle dze, míabe dɔnɔwo míle hlɔ̃ be ne trɔtrɔ ne mava lãmesẽ ne masu amesiame si. Vɔ zi geɖea míle kpɔe do dzesi be Nu kewo le he míabe dɔlélewo va, wole nye nu kewo kewo míɔ ŋutɔwo míle ŋkɔ míle wɔ. Ok, mí dona alɔ ɖa mí gblɔna zi geɖe be ne dɔléle nyi edu le anyigba dzi be afi ɖea, ame agbetɔ ma lɔ̃ be ya ŋkɔ ya yi o. Alo mu ɖadzea? Alo ne dɔléle nyi nu sasa le asime ye ŋkɔ le dzia, Ne nuka ɖe dzi be ame ɖe kpekpe la te yi asime alé ga ɖe asi asime vɔ kpɔa, ate be aɖe be ga to ne aƒle ŋkɔ, aƒle leke be nuwo. Alo nu ɖadzea? Vɔa ne mi ku dɔléle me kpɔ zã ɖe ya, question le fiye ŋle kpɔa, ɔsi tension me nya le me, diabète me nya le me. Ne mi lé ŋku ɖe ŋuti kpɔa, mia kpɔ be leke be dɔlélea akpa gbogbotɔa eva tso ŋkɔ amea ŋutɔ be agbenɔnɔ gbɔ. Ta leke míate ŋu wɔe ale be míabe dɔ kewo míle wɔ, míabe agbagba kewo míle dze, ale be ne dukɔ mate nɔ sesẽ ɖe, míawo ŋutɔ míate nɔ sesẽ ɖe, ne mate ŋu de blibo o. Nua ŋuti leke be tanya va ale be míatrɔ asi le míabe agbenɔnɔwo ŋuti, míatrɔ asi le míabe wɔnamewo ŋuti, míatrɔ asi le míabe nuɖuɖu, míabe tsinunu, míabe gbesiagbe be tamebukpɔ, tamebukpɔ be dɔ ke be dona míesugbɔ. Ok, ee, mado tafatse ɖe. Be egbe le Togo kloe le míabe sous region mea, ne wose Docteur Ahadzi Kɔsi be ŋkɔa, amesiame nya kloe be lena ŋku ɖo dzimeƒu be nyawo ŋuti kudo agbeka be nyawo ŋuti. Ok, míabe dzimeƒu be dɔlele kudo míabe agbekawo be dɔlele. Akpa gbogbotɔ leke dzɔtsoƒe leke be dɔlélea etso míawo ŋutɔ mía gbɔ. Gbe ɖeka nye kudo neurochirurgien ɖe mi do go ye mi le wɔ numekuku ye mi le biɔɛ bena ɖe docteur ŋɖe kuku dɔléle ya le ɖe fu ne dukɔa le ɖe fu na amewo le na amewo le ti zãdomadɔ ale agbetɔ ŋuti le nu si o. Ne woyi ɖo neurologue be xɔmɔnu, ne woyi ɖo rhumatologue be xɔmɔnu, c'est que ewɔ nublanui. Ŋutilã le se veve, amewo le fa avi. Vɔa nu ke gbɔ dɔa le tso va enye eya, eya, eya leke. Fifia ɖe mɔnukpɔkpɔ ɖe kpe ma su mía si míate ŋu wɔ ŋɖe kpekpe ke ye míate ŋu kɔ to edzi ne dukɔa, míate ŋu hu ŋkuvi ne dukɔa ɖo leke be wɔna amewo ŋuti ale be míate ŋu fre nɛ, míate ŋu didi leke be dɔlélea kpɔtɔa. Míaƒe ɖɔkita gã ya le to nam be, Docteur, wonya, nya ke wogblɔ nya nyui ɖe lo, gake vɔa mɔa ye ŋu li o. Mi mate ŋu wɔe o parce que míate tati be dɔ da ɖe anɔ ɖi tsa be yele fiɔ nu ame alo anɔ wɔ leke o. Ta leke be tanya eva na mi tso míabe réflexion wɔwɔwo me, míabe numekukuwo me, míabe susu ɖeɖe tso ameagbetɔ be lãmesẽ be nɔnɔ nyui ɖe ŋuti kokoko mea ye me leke be tanya va be ao míaɖo e wɔname ɖe anyi, míaɖo programme ɖe anyi ale be míanɔ bɔ dukɔa, míanɔ bɔ e, e dukɔameviwo ne míanɔ fiɔ nu ye to leke be nufiɔfiɔ me, to leke be ŋku ʋu na ame mea ke trɔtrɔ la ŋkɔ la ge ɖe míabe lãmesẽ be nyawo me. Ta afi ke leke be tanya tso va eye wa akpe. Eo míede akpe na míaƒe ɖɔkita gã. Eƒoƒo fifi la be ƒume me nyawoa me ka ɖe edzi be míanɔ kple míatɔ ɖewo le ne wole to dzia dzime ƒuti koŋ ali eklo arthrose meŋu alo me ma Ewa, ewa, ewa. arthrose Arthrose. arthrose alo Arthrose. Aha. Ekpli be mo ɖo tsi anyigba. Ekplɔ mi ma míava bia nya ɖe tso ŋuti ya. Ok, d'accord. Mava bia nya ɖe tso ŋuti. Oh. Yo enyo fifi la ɖe medzi be atrɔ bia zɔ bena ɖe gakame le gakame woate míate gblɔ bena amegbetɔ ɖo lãmesẽ. Ne woagblɔ be o amea eɖo lãmesẽ lo, docteur amea eɖo lãmesẽ lo, Kofi eɖo lãmesẽ lo, ehe gakame woate kpɔ ame akɔ agblɔ be amea eɖo lãmesẽ o, míanɔ. Yo, mi da kpe. Kafi woagblɔ le ame ɖe ŋuti be ele lãmesẽ me le xɔfiɔ alo le nunya ƒe nusɔsrɔ̃ nua, edze be amea la nɔ lãmesẽ me le susu me, ela nɔ lãmesẽ me le ehadomegbenɔnɔwo me, ela nɔ lãmesẽ me le ganyawo ƒe akpa dzi eye wòaganɔ lãmesẽ me le ŋutilãme ƒe nuwo me. Le kpɔɖeŋu me, nenye be ame ɖe le lãmesẽ me ta mele ɖum o vɔ ga ɖeke mele esi oa, ame ma ele dɔ lém. Financièrement amea le malade. Nenye be amea le ga, ga le esi, vɔ hadomegbenɔnɔ mede edzi wòate nɔ ŋutifafa me o, vɔvɔ̃ le, dzika tso aƒo ame lea, wola te agblɔ be ame ma dze dɔ. Dɔ gake be woagblɔ na ame ɖe be ele lãmesẽ me la, woɖo la kpɔ kote mokeke na amea. Dɔtɔ ya dzi gblɔ nya ɖe fifia yi ke gblɔ be woɖo la ƒo nu ƒo ne dukɔa ku ɖe lãmesẽ me nyawo ŋuti. Nyateƒe ne le le dɔ lém eye wote ɖe nu gɔme nɔ ku ɖe dɔ yi lé le le ŋutia, eɖana dɔ afa ko afa. Vɔ ne le le dɔ lém, wobe yewo menya nui ne le wɔm o, wò ŋutɔ tsã menya nui ne le wò ŋutɔ ɖokuiwò wɔm oa, vɔvɔ̃ nana be dɔ ye mawu wòa la wu wò. Vɔ nenye be le te kpɔ ame si be wɔna yome nɔ, woku nu me nɔ, woɖe nu gɔme nɔ be nui ne le wɔmee ya, nui ne na nu ya wɔwoe ya, vɔ nui le awɔ le ato le mea, dzideƒo gena ɖe ame me zi ɖeka. Wɔ bena le mɔnukpɔkpɔ ya mea, Centre d'assistance médico-social ɖo eɖokui dzi bena yeaku nu me. Ne ame ɖe ge va ku dɔlélea, woɖo la ku nu me aɖe nu gɔme nɛ be nu ya ne le wɔma ɖe, nu yi leke, nu yi leke. Vɔa nu yi gbɔ wòtso. Fifia lé la wɔ si be leke míaƒe tanya bena éducation pour un nouveau style de vie. Agbe yiwo míenɔ ye dɔlélea va. Mídza ge ɖe ɖewo me fifia. Eye maka to fli bena wɔna gã ɖe le dza va me le Memleɖagbe le míaƒe centre le numekuku ku ɖe lãmesẽ ƒe nyawo gbɔ. Be todzinɔla ɖesiaɖe nekpɔ gome le eme. Wola ku nu gɔme na mí ɖeka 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 be nuyi nena nuyi ava dzɔ eya. Vɔ tso egbea dzia, leke le ɖo la nɔ wɔe, leke le ɖo la ɖu nu, leke le ɖo la mlɔ anyi. Wogblɔ dzimeƒuti me nya. A meme azikpe yiwo dzi mi nɔna anyi ɖo tsa dona dɔ mi. Donc azikpe yi dzi le ɖo la nɔ anyi ɖo. Le nye be ame ɖewo yina tsi le ƒe ko kplu wo ma gba te tso o. Woƒe ali le kali. Nɔnɔme me la nɔ la la Agbati dzi la mlɔ tsã. A ya Beɖia tsã gba tɔ le mi dza gblɔe fia. Enu nyanya anɔ godzo me anɔ nunya kekekekeke le gbedzɔ koa wo yi le be ma li. Donc nɔnɔme nuvo si agbe yeye yiwo míanɔ ye míanɔ lãmesẽ mea, ele vevie ɖe. Yo, aƒetɔ kple aƒenɔ, meka ɖe edzi be wɔna ya wɔm mílea, enye wɔna vevi aɖe. Ame sia ame nɔ to dzi, woakplɔ mí ɖo nyuie. Eye nenye be biki ŋutɔ tsã le asiwòa, la, la ne, lalé nanewo ɖe pepa dzi. Ne míva ʋu ka, nàte ŋu abia nya, nàse nanewo gɔme. Elabena amegbetɔ ƒe agbea, ele vevie ɖe. Matrɔ va míaƒe ɖɔkita gã gbɔ, ɖɔkita gã Ahadzi Kɔsi, alo me nenema ya? Mabia wò bena ɖe eɖoƒe kawoe le edɔdada ŋuti? Ɖoƒe nenie nele dɔdada ŋuti? Wogblɔ le français wo gblɔ be quelles sont les étapes d'un traitement adéquat? Ɖoƒe le dɔléle alo dɔdada be mɔnu alo wòle dɔ ye wòle alé ŋku ɖo ŋuti o ale be akpɔ lãmesẽ nyuitɔa. Ɖoƒe le esi hame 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 hame. Eye le eya mea, ŋdi magblɔ nya tutu gbã. Mí ne dze agbagba míagbe nu le ɖɔkita nyinyi ne míawo ŋutɔ mía ɖokui gbɔ. Ye gblɔ le français gbɔ be. Leke míate gblɔ fifi. Automédication. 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 Mí ne dze agbagba míagbe nu le ɖɔkita nyinyi ne míawo ŋutɔ mía ɖokuia míawo ŋkɔ míagbe nu le gbɔ. Wotrɔ ya mu dzo le afi ɖe va le yi dɔ me ye mu le se radio. Ye pastor ɖe le gblɔ be dɔléle kae nyi dɔléle le wu ame agbetɔ le xexea me wu le egbe be ŋkeke mu. Eye be hu kaba amewo ne wo ne na réponse ɖo ɖa. Eye ebe ɖo ŋuti va nyi be ignorance. Eleke míagblɔe o. Nu manya manya. Manya manya manya. Wo mu nyi ɖɔkita o. Eta le ɖu o. Wo mu nyi ɖɔkita o, o le tru. Wo mu nyi ɖɔkita o, adɔme le ɖu o. Wo mu nyi ɖɔkita o, diabète le ɖe fu nɔ o. Wo mu nyi ɖɔkita o, tension le ɖe fu nɔ o vɔa o tsi te kpɔ o yi agbadzi o ƒle atike ya, o yi agbadzi o ƒle ya, o yi agbadzi o ƒle ya, o ya wu ɖokui o. Ok, dɔdada be étape tutu gbãtɔ ye nyi consultation alo leke o, o la yi woa ɖo to. Woa ayi abe s'adresser ɖokuiwò ne ɖɔkita, akplɔ ɖokuiwò alo kɔkɔ ɖokuiwò yi ɖɔkita gbɔ. Ye le emea, akɔ yi le, wola xɔ axɔ ŋkɔ, axɔ ƒe ke le asiwò, wola xɔ tension nɔ, wola xɔ poids nɔ, wola wɔ protocole wɔwo keŋkeŋ a preparer carnet nɔ. Ye wola kplɔ yi ɖo ɖɔkita gbɔ. Mi ɖe se me fifia? Ɖɔkita le dza wɔ nyabiɔsewo. Le ɖɔkita be nyabiɔsewo be ŋgbodomea, ela wɔ dodokpɔ be nɔnɔmewo kudo. Dodokpɔ be nɔnɔme yawo be ŋgbodome vɔa, wola wɔ ŋkɔ, wola ŋlɔ dɔdada be nu kewo hiã ne ate ŋu kpɔ lãmesẽa. Eva ne megaɖo mea, dɔ ko lélea menye atike ɖeɖe kpoe la ɖe o. Ela te ŋu va eme be wola ŋlɔ abui nɔ. Ela te ŋu va eme be dɔ ke lélea, awɔ wola wɔ dɔ nɔ ye. C'est que mɔnuwo le ho e vovovovo. Mi le se gɔme fifia. Ta e dɔkita ku dɔkitaviwo kpoe la te ŋu alé ŋku ɖo ŋuti o le nɔnɔme nyuitɔa me ale be ato etape wɔme nyui ɖe kaka ayi ɖo dɔdada be enuwo wu alo dɔléle akpɔ ta nɛ ale be ate kpɔ lãmesẽ. Ta e etape ne dɔdada be mɔnuwo alo leke magblɔ dɔdada enyi ayi consultation. Après consultation dɔkita la wɔ diagnostic. La va biɔ e examen analyse wala confirmer leke be diagnostic a. Mi le si gɔme fifia que no yi wogblɔ ne dɔkita be nu ya le wɔ ke le wɔ ya dɔkita la susu be enyo nu ya ke le wɔ wa anyi nu ya nu ya nu ya lo vɔ ne ya nyoa ya biɔ dodokpɔ ya kpɔ ne ya confirmer nu ke le susu be ye be nya. Ta ne dodokpɔ va to va vɔa nu ke laboratoire ɖe toa eye dzi dɔkita la zɔ fifia la wɔ ŋkɔ aŋlɔ atike ke wo dzia aŋlɔ nɔ vɔ kpɔa fonu fa agbe. Nene be le ma. Nene be le ma. Nye ŋutɔ va gblɔ be ali ɖe le vem egbea ye me no nuɖe kɔa be eme ɖo me nam kɔa ke eye me fa kɔa ke bo me da dɔ me nenema me nenema yo me nenema ne mi le wɔ avodada ye lo avodada ye avodada ye yo e ma trɔ va afi ɖe e ɔna be me dzi ma bia bena ɖe wogblɔ be nuɖuɖu kple lãmesẽ kadodo kae le nuɖuɖu kple lãmesẽ dome? Ah ah. Question question gã. Ame ɖewo gblɔna be ne eɖu nu ya edzena dzi ne meɖu nu ya kɔa lãme haya nana vɔ ne meɖu nu ya eyɔ nana medzi ma bia bena kadodo kae le nuɖuɖu kple lãmesẽ dome? Hippocrate bena ɖe nane nuɖuɖu o ne nyi gbedanu nɔ ye nane gbedanu o ne nyi enuɖuɖu o. Vɔ ne mi trɔ yi Biblia me kloea Mawu wɔ egbe ko ŋgblɔ le radio ɖe dzi. Mawu wɔ nu ke la na ame agbetɔ ava nɔ lãmesẽ me do ŋgɔ na ame agbetɔ be wɔwɔ. Ewɔ nua da ɖe. Ewɔ nua da ɖe. Ale be ne amegbetɔ va, Mawu nya be dɔléle ya na anyi. Ale be ne amegbetɔ va, ne dɔléle ya ŋkɔ va ƒo ʋɔtru nɛa, ne tsɔ leke be nua, ne zẽ kpɔa la ŋkɔ, ela kpɔ hayahaya. Ta ke me va wɔ amegbetɔ egblɔ be zã magbewo, zã atikutsetsewo na ŋkɔ na nɔ sese ɖe. Wo ne nyi ŋkɔ gbedanu nɔ, ele Biblia me. Nye se gɔmea? Taflatse. Ta kadede le nuɖuɖu kudo lãmesẽ me ese ŋutɔ. Ame ke mele ɖu nu oa, ewu dɔnɔ. Ok, nuɖuɖu gbɔ míkpɔna nutriment, nu ko míyɔna be nutriment alo substance nunyiamewo. Ŋxɔe se be ame agbetɔ le nɔ agbe ɖe nunyiamewo nu. Ne nunyiame mu le lãme na wò, o mu ya te nɔ agbe o, o mu ya nɔ sese ɖe o. Mana kpɔɖeŋu ɖeka. Ne mítsɔ míaƒe nunyiamewo ɖeka ke míyɔna be calcium alo o mítsɔ magnesium. Magnesium. Magnesium alo calcium míasɔ ame eve wa. Ne wòle ɖu nu ye vevitɔ nuɖuɖu wo me leke be elema ame eve leke be nuɖuɖu nyiame ame eve wa wo mu le nɔ nu ko le ɖu me nyui ɖo oa wòla kpɔ be nukpɔtɔewo le ya lo vɔa wòla tɔ abɔsɔ dzedze. Abɔsɔ nye nka gɔme? Ok, wòla tɔ dɔléle alo leke magblɔ. Wòma nɔ high o, wòma nɔ nɔ sesẽ o. Ah, lanɔ lanɔ kpɔɔ. Merci. Ne magnesium manque na woa, ela va me fi wòla nɔ di alɔ be la dɔ vɔ wòma kɔ, wòma kpɔ lɔ la dɔ. Wòla nɔ sɔ me agité. Wòma vo le ɖokuiwò me o. Susuwò me ma fa o. Ne calcium manque na woa, tsaƒe tsaƒe la nɔ ku o. Tsaƒe tsaƒe la nɔ ɖu o. Ta wòla kpɔe be ɔ calcium, magnesium ke mele gblɔ wa, wòla kpɔe le amagbe kudo atikutsetsewo me. Mana kpɔɖeŋu ɖeka. Míkpɔ be aŋɔto ke nɔ míaƒe míaƒe agblewo dzia. Aŋɔto. Aŋɔto. Míeyɔnɛ le yevugbe be pissenlit. Aŋɔtoa, calcium le eme. Nyawo. Míkpɔ míaƒe atikutsetse ke míeyɔna be corosol alo anyigli. Anyiglia ŋkɔ calcium le eme, bon vitamine wo gba le eme, sel minéraux nuwo le woame, wa kpɔɖeŋu ɖeka me mle na. Míle se gɔme vevia. Ta ne wòle ɖu leke be nua wòle akpɔ be nuɖuɖu nyame yewo ko le emea, kɔɖa la nɔ kpɔe. Eye nu yewo ya nɔ agbe ɖo. Ke kɔɖa le kpɔe vɔ kpoa, wòle ŋkɔ, wòle sese ɖe, wòle lãmesẽ me wa. Ok, ee. Paradoxe mi la gblɔa alo vovototo alo akpasaga ne leke be nu ke va le na anyi anyi nukɔ. Egbe fifia ma míaƒe nuɖuɖuwo ŋgba va le dzɔdzɔmetsinu o. Wo ŋgba va yi nu naturel wo. Wo ŋgba va yi nu kewo kafla leke ke Mawu wɔe be ŋusẽ ke Mawu sɔ de wo mea egba le woa si o. Mi le kpɔe ɖa. Mi va le forcer nuawo wɔ be engrais va le, pesticide va le, herbicide va le. Mi le kpɔ fifia. Leke be nuwo mi va le zã ɖo amagbewo kudo atikutsetsewo dzi egbe. Wɔe be wo ŋgba va le ɖoa be qualité naturel wo. Eye kpoe va le ɖe, va le he tsitɔtsitɔ viɖe loo alo tsakatsaka ɖe va le ɖo míaƒe lãmesẽ be nya me. Ne menyi nene oa, ke ne oyi agble dzi eye ozuzu su anana, osu banane, osu mangue, eh, ok, ŋdzo le yɔ le français gbe me lo. Hã. Ye ole ɖua, ola kpɔ be, ola nɔ kpɔ leke ke be nunyamewo ɖeka, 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 keke leke ke be be dze kpɔa, ola nɔ kpɔ le woame. Ye la kpe ɖe ŋuti be apo lãmesẽa ŋkɔ anɔ sese ɖe. Ok, ŋɖo document ɖe, woƒo nuƒo so cancer kudo míaƒe nuɖuɖuwo ŋuti. Mi le kpɔe ɖa, cancer, hein, rapport entre le cancer et l'alimentation. Mi le kpɔe ɖa. Míaƒe nuɖuɖuwo gbe wole he ŋkɔ cancer be dɔléle va na mi. Vɔ wòle be nuɖuɖu la nyi ŋkɔ la na mi lãmesẽ, eɖo la eɖo la gbe nu le cancer be dɔ ŋuti na mie. Vɔa mi dzo le ɖu nua. Vɔa mi le ɖu nua gbea trɔ le he leke be dɔléle sɔ va. Mi le kpɔ ɖa fifia. Ta ee nuɖuɖu kudo míaƒe lãmesẽa wonyi nu kewo zɔ dzodzroe. Mawu ŋu de vovototoe me o. Eye dzi mi le agbe ɖo. Nuɖuɖu dzi eye ŋuti ŋgblɔe sã be Mawu wɔ nuɖuɖu do ŋgɔ na mi agbetɔ. Parce que Mawu ke Mawu wɔ agbetɔ vɔa ŋxɔse ŋgba va wɔ nuɖe kpekpe ke o. Tete manye ŋka ŋka mi da asi ɖe edzi kudo. Ke Mawu va wɔ ame agbetɔa meke gbɔ be va wɔ ble o. Meke gbɔ va wɔ akute o. Meke gbɔ va wɔ ao. Mawu wɔ leke be nuwo da ɖe. Ŋkeke ɖewo yɔ va yi, ƒe ɖewo yɔ va yia, mi la kpɔ wole ƒo nuƒo so Artemisia ŋuti. Hmm? Wole ƒo nuƒo so Artemisia ŋuti. Eƒe ɖewo yɔ va yia, wole ƒo nuƒo so Aloe vera ŋuti. Eƒe ɖewo yɔ va yia, wole ƒo nuƒo so eh, mangusta ŋuti. Eƒe ɖewo yɔ va yia, wole ƒo nuƒo so eh, moringa ŋuti. Eƒe ɖewo yɔ va yia, scientifique wo, wole ƒo nuƒo tso leke be amagbewo, leke be nuwɔwɔ ŋuti vovovovo. Ŋkata. Wova ku nu me vɛ ke ɖo enu dzɔdzɔme nu ŋusẽ ɖe ke wotsɔ de leke be nuwo me be ne mana mi lãmesẽ mana mi agbe wova ke ɖe leke be nuwo ŋuti. Wɔe be wova le ƒo nuƒo tso leke be nuwo ŋuti be ŋkɔ ne mia azã wo mia ŋkɔ mia nɔ sese ɖe. Vɔa nyabiɔse nyi be est ce que leke be nuwo ɖe wowɔ amegbetɔwo ke me va wɔ woa? Ao. Wowɔ wo do ŋgɔ ne mía amegbetɔwo. Eŋuti ŋgblɔ sã be, Mawu amu nu, eye numanyatɔe o, nunyatɔe. Ewɔ nu ke ana ameagbetɔ anɔ dedenɔnɔme, anɔ sese ɖe, anɔ agbe, ase vivi na agbe kaka ayi tsitsime. Ke ŋgɔ gbe ɖeka ŋutɔ la xɔ eƒe gbɔgbɔ le esia, ewɔe do ŋgɔ na amegbetɔ be wɔwɔ. Agbe. Akpe. Eke ne mase nyawoa gɔme fia, nenye be míɖuna e si be atɔtɔ yi ke nye dzɔdzɔme tɔtɔntɔntɔntɔntɔntɔ, eɖuna gboma, mango, aloma, tɔtɔkuma, numɔwoa, yi nye dzɔdzɔme nuwo ŋutɔa, meka lãmesẽ anɔ mía si wu be míanɔ ɖu engrais meŋu alo be mɔ. Vevitɔe nye be boîte de conserve ele vevi na mí. Míavi ŋutɔ ko akɔ ɖe sardine ŋutɔ. Egbea ŋɖe kuku. Kokoko agbetɔ be be dzɔdzɔmee, edina vovonyenye, edina nu ke nyɔ, edina ŋkume kɔkɔ. Ewɔe be leke be nuwo va zu egbe be nuzazãwo na mí. Mi ne woagba axo no vivi nye kpɔ na amea ne magba atsu ebe se kpɔa awɔ dɔe vi ɖo me, awɔ timati, ŋɖo ŋki. Ava yi ava yi ʋu ava yi ava yi ʋu to le kpokpo kple tsi. Merci merci. Atu kui kɔa aɖu kɔa. Merci kpɔ ko ɖe. Vɔ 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 amafia ɖewo wa wokpɔe bɔ amea gba le bo ɖeke nu o. Mi ne kpɔ ʋu to be vertu. Wo le gblɔ ʋu to be vertu nɔ. Kɔpu me kpoe kɔpu me kpoe mi le do xɔ kɔa mi mi le do asi xɔxɔ ŋtsi alo mi nya ebe nu leke o. Alo. Aʋu to be asi xɔxɔ. Nya ŋu ɖo fiɔ se ɖe. Le lome ɖa fifi ne woyi eme ne wobiɔ aʋu to be asi ta o mate ŋu ƒle o. Nyawo. Míato nyateƒe ne mía nɔnɔewo. O mate ŋu ƒle o. Nyawo. Ok, mle mle gblɔe sã, ŋɖo ŋku eh, kɔƒe me mía míatɔ le agble dzi ya. O wosɔna timati sã tutu eh, tsi timati aklo vɔ kpo kudo besia asɔ do bli tso be tsro me keŋ kpɔa la sɔ do eh, eh, zome vɔ kpɔa eh, eh, leke be nu la bi zozo la lé la bi vɔ kpɔa wole kpɔ wokɔ ɖo eh, nu aʋegbã wotɔ wogblɔ be ʋegbã alo wowɔna kpɔa vɔ wola ɖa kume ɖe ŋuti mi la ɖu ɖe agbele me. Agbele me la. Ŋɖe kuku. Egbea, gbesiagbe ŋdi sia ŋdia kloea, ne ɖevia mu nu ti oa, ela nu zogbɔn alo ŋke gbagba ɖo. Après tua, crème kudo tɔwo kpoe to fiye. Mía viwo be dɔ ko le lé gbe esɔ nyi sɔ ɖo yɔ va yia, mía, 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 exɔ kɔa, mía dadawo, mía nɔwo, mía tɔwo mu lé dɔ wɔm va yi o ɖe. Abi be dɔ ko va gbɔ egbe ɖevi sia ɖevi, ɖevi ɖe kpekpe be, be, be lãme me nya abia. Dɔme, dɔme. Même ne wodzo gbe yi kɔƒe me viwo be gbɔa, eka ɖe me wo mía, mía, míabe lome viwoe. Eka ɖe me woe. Ok, wole tɔ asi no dzi, edzi mu dzi ma gbɔ va ŋuti. Ne wotsɔe ɖo dɔ le ɖokuiwo dzi le axowo me, ee, dzogbeti, dzogbeti, Dzogbeti. ye wòwɔna ebe desi, ye wòƒona ebe desi kpo. Mɔ ne gbe yi ze ɖeka le kɔsiɖa me alo ze ve le kɔsiɖa me, ŋɖe kuku, ŋdi ma gblɔ dzogbeti naturel, nu yi ke wòla vɛ wɔ, wodo engrais nɛ o. Ao, naturel ye wozãna ɖe. Mu na wò litri ɖeka, litri ve, litri tɔ̃, trɔ, trɔ, trɔ na trɔ nɔ kpɔ eviwò be lãmesẽ me ɖa be ɖe leke be le ma. Wòla kpɔe trɔtrɔa ŋkɔ la tɔ gege ɖe woabe lãme. Ni mi se gɔme. Mi se gɔme. Trɔtrɔa tɔ gege ɖe ŋkɔ woabe lãme. Ta leke be nuwo agbe le woame. Agbe le wo me. Agbe le wo si. Seulement ɖe kpo ŋgblɔna, edzi edzi ŋgblɔnɛ parce que comme mi le mi le émission, émission le yi edzia, eh, docteur Hadji Kele ƒo nuƒoa, mu nyi herboriste ye o, nye mu wɔna amagbe o. Dɔkita gãtɔ wonyi. Nye mu wɔna amagbe o. Vegoa, nye ŋgblɔna be yi na be ŋe amagbe do ze atsuku anɔ nu o. Ao, nye ŋgblɔnɛ o. Mi le se gɔmea? Leke ye, leke be dzɔdzɔmenuwo la teŋ na mi lãmesẽ, míazẽ kpo de façon naturelle, nɔ zẽ. Ne wò ya ɖa nu kpo ɖe nu naɖu. Ŋgba nɔ te. Ne dɔa lé wò vɔ, nu ne dzɔ ɖo dziwò vɔ, ave ŋe atukui ɖo aɖo ɖo kɔpu gbogbogbo ɖe natɔ nunu. Ne ŋɖe va wɔ, nye ŋu le ŋu. Nye mi se gɔme o. Parce que vi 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 ke wòle zẽ gbe sia gbegbe ye le nyi lãmesẽ ke be ya nɔ, ye le nyi agbe ke be ya nɔ. Mi le se gɔme fifia? Ta leke be nuwo wonyi nu ke ŋusẽ le woasi ta. Question ke wobiɔ be nuɖuɖu kudo lãmesẽ leke be le ma, enya sese ye lo. Yo, e, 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 matrɔ va akpa ɖe zi ɖeka. E, e, edɔ vevi ame eve ɖe e, dona ƒo na mí. E, wogblɔna be e, e, diabète be nye aɖɔ vivia. E, wogbagblɔ be hypertension. E, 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 bon, edɔ ame eve mawo ɖe míate ka asem vi ɖe tso ŋuti na mía elabena e, edɔ ame eve ma nye dɔ vevi ɖe le ƒodo ne míate ka asem vi ɖe tso e, míanɔ. Mídakpe. Eh, magblɔ vi ɖe dɔtɔ la yi edzi. Ele gblɔ fifia be. Enu yi ne tsona gbɔ, enu yi ne hene vana. Nu hene vana. Kple leke míado dzesi ɖo. Eh, ne mítsɔ edo ame eve ma, tutu gbã. Enyina ƒomenu. Diabete nyina ƒomenu. Diabete aha vee le. Nyawo. Ɛɛ, diabete ɖewo dzɔna ku ame. Diabete de type 1 ye ma. Type 2 ya la tsi vɔ va ɖo afi ɖe 40 ans alo 35 ans mɔwo koa, evɔ sukle wo tɔ dzi yi. Ye nye diabete de type 2. Ɛɛ, tension tsã etsona ƒome me. Vɔ wogblɔ nya ɖe fifia, míaƒe nuɖuɖuwo, míaƒe condition de vie wo, numetoto, stress, susu me mavomavo, tamebukpɔ, xaxawo, ena be dɔ yawo fifia ɖeko le va le si be epidemie wònye. Eva bo. Eva bo ale gbegbe tsã menɔna leke o vɔ presque vifɛ ɖe kpekpe fia ele diabete le, tension le. Woame evea ne ɖe li koa, nɔvia va dzina va dzena egbɔ. Woame evea. Donc enu yi mi le gblɔ le fiya le fiẽ si ya, mi me le si be le dɔtɔ gbe, mi me le gblɔ fifia be me ɖe ne vɛ nu gbe, ne vɛ ɖa gbe kpɔa, ela gbe le nua gbɔ vɔa wo nye nuɖuɖu. Ne le be ya nya ŋɔ to le aɖa detsi le aɖua, ɖui faa. Vɔ me ɖeke me to fi be vɛ ɖe la va nu tsi kutɔ awu nuɖuɖu wo nye. Me ɖe be be vɛ ɖa mango na nuo, ne mango toa ɖu mango, ɖu peya, ɖu akɔɖu, ɖu anana. Ela na nuhiame la nɔ lãmesẽ me nɔ. Edɔ gã ame eve ma, mígblɔ nya ɖe fiya bena, ehiã be woaku nu me. Mesiame ɖo la nya nuyi nenye diabete, nuyi nenye tension, leke wòyina dzi ɖo, leke wòtɔna dzi ɖo, leke míagbe nu ɖe egbɔ alo leke míanɔ agbe kple tension. Tension le ŋutiwò vɔ la nɔ agbe le lãmesẽ me. Leke míawɔe ɖo? Diabete le ŋutiwò parce que ebe sign-wo le gbogbogbogbo ɖe, gbɔdzɔgbɔdzɔ, etsinunu sugbɔ, aɖiɖɔɖɔɖɔ sugbɔ, ŋkume ɖaɖa kple tɔwo na diabete ma, tension, taɖuame, edziƒoƒo ku tɔwo, ŋkume ɖaɖa eye ne mekpɔ ɖokuiwò gbɔ oa, akpa ɖeka la tutu nɔ. Vɔ le numɔwo katã megbe dome ɖe, nuke mi la wɔ egbeɔ? Enua le vɔ, dɔlélea le vɔ. Fifia leke míawɔ zɔ ye míanɔ agbe kui loo alo míagbe nu le egbɔ loo eye alo ele mo dom ɖa vɔ, leke míaho aʋa le eŋuti míanɔ lãmesẽ me? Nu mae nye míaƒe yɔyɔ le teƒe ya ye ma ta. Mía todzinɔtɔ wo nenɔ to dzi. Wogba gblɔ fifia be dɔtɔ ɖe va gblɔ fia be ne le gbe ɖu nu ya kɔa tension la dzo le dziwòa. Mí míle gblɔ le míadzra míaƒe lãme ɖo woa, edɔléle ame eve mɔwoa, wonye dɔléle veve vɔa ne mítsɔ toɖoɖo da ɖi, mílɔ̃ conseil. Parce que egbea mí menya be kɔndzia conseil le gamɔ. Le ate kɔndzi fifia ko be ɖɔkita me va yi be maku nu me ku ɖe woaƒo nuƒo na ku ɖe tension ŋuti loo alo diabète. Mebɔ le míabe fi o vɔa conseil ye le veve ɖe. Alo ŋɖe nɔ hã nye kokoko. Nane le wɔe. Medi be mava woaƒo nuƒo ku ɖe eŋuti na alo menya be fifia tension le ŋutinye ɖe be leke manɔ agbe ɖo. Nɔnɔme ka me manɔ ye mate nɔ lãmesẽ me ku dɔléle ya. Wola fiɔ. Eyɔna doa me. Conseil yɔna doa me. Nunya enana agbe. Nunya etana mɔ na ame ta todzinɔtɔwo nonɔ to dzi. Ee, afɔ ɖo afɔ dzi yo mí le wɔa, ne nyateƒe míawɔ ɖeka kple aɖe afɔ le emea, mexɔe se bena Mawu la ve mía nu. Mawue nye dɔyɔla, ela na mí lãmesẽ. Yo, ɔna, ee, docteur, ebi atsɔ tsɔ kpe ma. Ee, bon, míanɔ ee, mama Elizabeth. Bernadette. Bernadette, eh, taflatse, eɖo nya ŋuti gbogbo ɖe. Ee, mi ɖe biɔ be edɔ ame eve wa dɔ kewo nyi o. Ye Nu ke gbɔ nu ke wòtso gbɔ wole tso le vɔ. Edɔ ame eve wa, ma Bernadette gblɔ zã ɖe ya, wole ɖo vɔvɔ̃ le xexea me. E, mexɔ se be OMS gblɔ ɖe nu ɖe numekuku ɖe to bena d'ici 2030 diabète ya nɔ wuame se leke ke ye e pandémie ya le wuame. Mame la gba wuame wu nene. Se be corona. Corona nene. Ela gba wuame wu corona tsã. Nyawo. E e e ye tension ya be nu ke be le gblẽ mu nyi nya vitukui o. Ok, ŋke gbɔ leke be dɔlélewo le so vɔ. Diabète type 1 enyi héréditaire alo enye ƒomedɔ. Ale ƒomedɔ ate xɔe le dzilawo gbɔ. Ne tɔ nyi tɔgbuiwo nyi va yia, ame ɖe nyi va yia, ela te va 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 nɔ. Type 2 yia gblɔna zi geɖe be míate gbe le egbɔ. Me sia ame la te gbe le egbɔ. Parce que type 1 a, wògbɔ wòlɔ̃ tanyɔa, wòte ŋu prendre garde gagagaga tanyɔa la te va do mo ɖo ɖa le egbɔ. Egɔme be Ele ƒome na mi. Wobe etɔwo tɔgbuiwo ɖu woɖu anyi ho woɖu mai gbogbo ma ho. Mi le kpɔa fifia vegɔa ya wo ŋutɔ nuɖuɖu o. Nu sia nu ko sɔ le yi. Minya egbea míaƒe alimentation akpa gãtɔa le na anyi ɖo sukle dzi. Mi kpɔa. Atike kewo va le do na nuɖuɖuwo le agble dzi na mi le yɔ be engrais wo ɖe, sukle gbogbo ɖe le woa me. Mikpɔ anana kewo le produit na mi. Ɖui na kpɔ leke ke be le vivi ɖa. Mikpɔ ŋuti kewo le produit na mi. Ɖui na kpɔ leke ke be le vivi ɖa. Mi le si gɔmea? Ta sukle le nɔ miaƒe nuɖuɖuwo me sugbɔ sɔwu sã. Ta ele he leke be dɔleke nyi diabète va. Ke gba kplɔe ɖoa, ne mi ɖo miaƒe asiwo dzi fifia, eƒe 50 ans, bon, ne mi gblɔ 50 ans, nye agba dzidzi akpa, 30 ans alo 20 ans ɖewo va yia, ami kewo le asi dzi egbea, wo mena anyi o ɖe. Ami gbogbo kewo le miaƒe asi dzi egbe, le egome gbogbo ɖe, d'ailleurs, woŋlɔ ɖo ɖewo dzi be sans cholestérol, mais c'est faux. Mi le si gɔme papa. Ta ewɔe be cholestérol le bla ɖe miaƒe ʋukawo me. Mu le ɖe mɔ be ʋua ne wa ŋkɔ, ʋua ne ma sra nyui ɖo. Ewɔ be tension be dɔléle wɔ ŋkɔ le bɔ ɖe mía ŋuti, le ɖe fu na mí. Nyisɔwo va yi alo numekuku ŋutɔ eɖe fiɔ eɖe gblɔ bena tension be dɔ ela va na ame ne ame ke ɖo 50 ans, 55 ans, 60 ans sɔ le yi. Vɔ egbe fifia 23 ans, 25 ans, 30 ans, wola kpɔ amea ŋkɔ tension le. Wola kpɔ ɖevi de 12 ans, 13 ans, diabète le. Ta míabe nuɖuɖuwo gbɔ leke be nu le tso va. Mama eh, mía ɖɔkita egblɔ nya ɖe zã ɖe ya. Eye mi biɔ question ɖe va yi be nɔnɔme kawo nyi dɔ eh, mo la ti to akpɔ dɔyɔyɔ blibo alo dɔyɔyɔ nyui ɖe o. Magblɔ be nyuitɔe nye be ne zã dzazã dzi ewɔ sese ɖe yi ɖɔkita gbɔ. Se ɖeke mama gblɔ zã ɖe ya. Ave ku nu me, ave biɔ nya aka seŋu. Zi geɖea Afrikatɔ, vevitɔ Togotɔ, mi mewɔna bilan de santé o. Ayi do mía ɖokuiwo kpɔ, ayi tsɛki mía ɖokuiwo kpɔ be leke mi le o, leke míaƒe ŋutilã le o, leke míaƒe nɔnɔmewo le o, míaƒe hũa ɖe leke be le o. Nye te wɔnɛ. Ŋxɔ mía fofo ɖe le consultation egbe c'est 11 heures sɔ yi midi nene. Nu ke le dzɔ? Ebe le gbe ɖeka gbɔgbɔ le ti ƒo na yi. Zã ɖe ne wòsi ŋkume aɖa ya o ŋkume mi le ɖa ye ya. Ŋgba va se ɖokui gɔme. Deux mois ya nua leke be nu dze gɔme na ye. Ele cash na le 2 mois ya mea ezã ga plus de 2 millions 500 mille. Le nya nya ke mi le gblɔ gbalo me. Wowɔ dodokpɔ ya wowɔ ya wowɔ dodokpɔ ya wowɔ ya. Ŋke va dzɔ wova kpɔ be be ʋu bla. Viscosité ni sang sang be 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 eta Ele visqueux. Ele visqueux. Ehua ŋkɔ ebla. Wòe be oxygène ŋuti le le yi o. Ehua ŋuti le transporter oxygène na atan. Ye ehu quantité ke la yi ɖo poumon me, ke la dzo le yi cerveau me, ke la trɔ gbɔ va dzi gbɔ, ŋu le yi ɖo ɖoɖo nu o. Ele he cukaɖa wa ne míatɔ ya. Nyabiɔse nyi be ɖe, ne míatɔ ya wɔna yebe dodokpɔkpɔ, wɔna contrôle kpɔ ne be lãme ɖe, leke be nua ɖe mi ma te anticiper a? Mi le te anticiper dzo. Ega ke va le zã le ayame ɖo dodome wa, ma nyi nuka, ma nyi nuka o, ma nyi nu ba yi be ba ze o. M s'inspirer ne míatɔ Ivoirien wo be programme ɖe, ne bilan de santé be wɔwɔ, yo énumérer les bienfaits, bénéfices que le bilan de santé wɔwɔ me mu nyi be ne adze dɔ keŋ gbɔ. Ça réduit des coûts, c'est que des dépenses inutiles. Edidi ne kpɔtɔ nɔ na mi. Vɔa zi geɖe mi wɔna ŋka o, mi ŋuti dzina mi awɔ. Ta tension ku diabète be metsonu alo fi ke wotsona va na ni míawo ŋutɔ míabe agbenɔnɔ, míabe nuɖuɖuwo kuɖo míabe état émotionnel. Leke tamebubuwo, vevesese kudo tɔtɔewo wogbɔ leke be nɔnɔme wosona va na. Vɔa ne míate ŋu lé avu mía ɖokuiwo, vɔa ne míate ŋu srɔ̃ nu, amɔ nu dze nu ŋuti, anya nu, anyi mía ŋkɔ, míagbe nu le leke be dɔlélewo gbɔ. Mía dada ɖe gbɔ so yevo de, ŋvɛ kɔkɔe le aéroport mi yi axome. Wosɔ si nɛ. Míabe sia, emi sɔ na mía dada ɖe. Esɔ kpɔe be ahlẽ dzi kpɔ keŋ gbɔ ya nu sia. Jour elle surprend viɖe. Mais après tout, elle dit, eh, Ee, sodium ke le esia mea, eto ke le mea, be mu nyɔ nɛ be santé o. Ebe to ke le esia me, miabe vitalia ke mi le nu, be eto ke le mea ŋkɔ, mu nyɔ nɛ be santé o, ta eme ya nu. Eya ɖe fia be mía ɖeɖa wɔna ŋkɔ, ele contrôler be ebe état de santé. Le kpɔ be nana be lãme be nɔnɔ be na, leke be le na yo. Nu ya leke nyɔ be yazẽ, nu ya leke nyɔ be yazẽ, nu ya leke nyɔ be. Ok, mi ɖe gblɔ nya ɖe zã ɖe ya be míazã amagbewo. Ne tension le ŋuti o, diabète le ŋuti o, amagbewo li be míazã míakpɔ ɖɔɖɔɖoe. Vɔ menye kem zã ye ŋkpɔ résultat nyui ɖe. Ame ye wòtsɔ la zã kpɔ résultat nyui ɖe. Ame sia ame lãme. Nye nye mise gɔme. Quantité kem zã, dose kem zã ŋkpɔ lãme sia ame ye ame ya tsɛ la zã la kpɔ ɖe. Ta ɖɔkita ye la wɔ ŋkɔ la ku nu me so nu ya ŋuti agblɔ be zã ya leke, nɔnɔme ya leke, míawɔe leke. Vɔ la kpɔ be dɔyɔwɔ la va. Be míatrɔ va akpa ɖe manya va ƒo ƒo ku ɖe ne mabia CMS be yewo kpɔna lãmesẽ me nyawo gbɔa. Jackson El Jackson a ɖoɖo ŋko te wɔna le fi ma wòagblɔ na vɔ medzi va trɔ va akpa ɖe atrɔze mebia nya ɖe le be dzimeƒu ma kpa dzi yi be yi nye spécialiste le dzimeƒu ƒe akpa dzi atrɔze alo be ma nu ke hene nu ke hene ya va na o ali vevitɔ ali ame la se ɖe le ali me fi aleke kɔa eŋua la zɔ kame ɖe kekekeke va ɖe afɔ gɔme nu ke hene ya va na o. Fofo Emmanuel akpe. Ekpɔa, ne mi le ƒo nuƒo so dɔlélewo ŋuti kakaka mi ɖo dɔa dzia, eye wɔna nublanui nam. Ŋke ŋuti be wɔna nublanui nam o. Tension la nɔ ŋuti o. O la ti afi ɖe kpekpe. Ame ɖe kpekpe mi akpɔ gbɔ mo mi anya o. Wo ŋutɔ ɖeka koe anya nuke le dzɔ le lãme na o. Diabète la nɔ ŋuti o. O la ti nɔ afi ɖe kpekpe. Mais d'ailleurs mi wɔ programme ɖe nyi sɔa, ɖeka ye ɖe diabète le ŋuti jusqu'à 4 grammes 82. Vɔa etɔ ku hu va, ŋɖe kpekpe mu le wɔ. Nye mi se nya ke mi le gblɔ. Vɔ ne olele kafla tsape tsape be dɔ ye vevetɔ dzime ƒu be dɔ. Tete Emmanuel, no sɔsi nɔ bo ne nu tsã, o ma ti nui o. Nyi ma blo. Nyi ma o ma ti nui o. Vevetɔ ne ve lɔ ɖo kan ti nɔ nɛ, ne nɛ ve ɖo exɔ ka ve ɖo nɛ me nɔ. Oh. Le dɔn. Edɔn. Ta eleke be dɔlelea Flewo ɖe be nyi le emi ne xexea keŋkeŋ ye. Mu nyi Togo ɖeka o. Mu nyi kafla tse vie ke mi va fifi be nya ye o. Xexea keŋkeŋ be nya ye. Vɔa Mawu be amenuveve mi la anɔ ƒo nuƒo so eŋuti, mianɔ fiɔ nu so eŋuti ke trɔtrɔ la ŋkɔ la va. Dzimeƒu de par leke Mawu wɔe ɖoa, eƒu fɔkpe. Eƒu fɔkpe be nyi. Ye eƒu fɔkpe ɖe kpekpe be dodome Mawu wɔ agbã vi ɖe ɖo fún. Míeyɔnɛ be disque intervertebral wo. Ye eƒu fɔkpea be dome fi ke ye agbãvia le tsã, e Mawu wɔ sortie des nerfs, des, des, des nerfs, c'est que míabe nerf, surtout nerf sciatique ebe, ebe racine wo le leke be, be tsaƒe, tsaƒe, tsaƒe kaka va yi. Ok, leke be nɔnɔme ke Mawu wɔ ne dzimeƒua ye kpena ɖe mía ŋuti be mí wɔna mouvement, mí teŋ bɔbɔna wɔna nusianu yina gbana, gbɔna. D'ailleurs, ŋgblɔ be eye ŋutɔ tsã ye na be agbea le na anyi. D'accord? Parce que leke be nɔnɔmea ne Mawu mewɔ dzimeƒua nene oa, ela ɖe fu keŋ be nyɔnu ku ŋutsu ɖe ma na anyi ne woagblɔ be nyɔnu fɔ fu edzi vi. Nye se gɔme ɖɔ. Ta mouvement alo nɔnɔme ke Mawu wɔ ɖe dzimeƒua ŋua, eye ɖe mɔ be agbea te le, agbea le anyi mi te le yi. Mi le se me fifia. Fifia comportement wo, mouvement wo, position va hene va na be abi, pincement le français gbe me nene mi yɔnɛ wa, pincement va ɖona leke be dzimeƒua me. Miamia va ɖona me. Gaɖo me anyi ame be ƒua ke le sia ye, eƒua va zina ɖo dzimeƒua dzi. Zina e eƒua ɖo agbaviawo dzi. Kpɔ abi ɖona leke be nɔnɔme me. Ou ame be gozome nɔnɔ. Gozome nɔnɔ akplɔ nu, gozome nɔnɔ anya nu, gozome nɔnɔ awɔ dɔ ɖe. Se míatɔ masɔnwo nene alo kapitawo nene alo agbledelawo nene. Mi le se me fifia. Ta leke be nɔnɔmewo hena vevesese alo hena abidena alo ke be dzimeƒua me kpɔa vevesesea va. Ne pincement va, ne zizi nene va ɖo agbãvia dzia, gaɖewo mea, eva tona le be cavitea me. Ye míyɔna be hernie discale. Ne to le me nene kpɔa, la kpɔ be la miɔ ɖo nerf dzi. Ne miɔ ɖo nerf dzi kpɔe kpoe vevesesea ŋkɔ eva. Ta dzesi ne leke be dɔléle alo leke be nua enyi vevesese, lãme la nɔ ve amea, alime la nɔ ɖu amea, ye ne lɔ ɖe ka ŋutia, eka la nɔ ɖui to egbi dzi, ɖo atame, ɖo sobo me kaka yi afɔ gɔme. Ye dzesi kewo kplɔnɛ ɖo enyi ela nɔ ɖui, ela nɔ ve, ela nɔ kui, afɔ la nɔ fa ɖe eŋuti. Ha, eyɔ se egbe kpo ŋdu le na egbe be ɖeɖe be témoignage. Mle yi radio JVA. Egbe 15 heures ma ve fiɔ nu le funu. Ye mía fofo ɖe wɔ vocal ɖe na. Vocal le WhatsApp dzi na fifi dze. Ebe eɖe kpo le kpɔ ɖokui be yele ŋkɔ yele ma. Yele ma. Yele ma. Eyi kɔndzi wole wɔ kakakaka ke ŋgbɔ la va nya yeba li bebe ƒua. Ewɔ ŋkɔ. Eɖu. Atrɔ zu ɖo me. Leke be nɔnɔmea ŋkɔ exɔ ŋusẽ le kansi keŋkeŋ kaka egbe ke le ƒo nuƒo na ŋkɔ ekpli wɔtsi kekevi me. Ta ne dɔa va ŋgblẽ Ekã be dzɔtsoƒe kee nyi eƒuawo be tsaƒetsaƒetsaƒea. Ekã ŋutɔa enyi ŋusẽ na mí, enyi energie na mí agbetɔ. Ne kã meli o tsã míate wɔ mouvement, míate yi la gbɔ. Míele kpɔe ɖa. Donc ne vevesese ku ɖo eŋuti vɔ kpoa, enɔna xɔ ŋusẽ le esi, enɔna xɔ ŋusẽ le esi, enɔna xɔ ŋusẽ le esi. Eye ne pincement va nenea, Eka ŋgbati so ressource na alo nuɖuɖu ŋgbati ŋva na nɛ o. Ŋgbati nɔ axɔ ebe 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 energie alo ebe nuɖuɖu ke le na be tsa gbe le me ŋusẽ le mea ŋgbati nɔ xɔ kpɔa gbɔdzɔgbɔdzɔ nɔna va enɔna fla evɔ kpɔ la kpɔ leke be amea boki le te ou bel kele evɔ la tɔ ee diaɖiɖi ebe nɔnɔme la nɔ anɔ fa afɔ la nɔ ee wa c'est que on dit muscle flasque hein impotent c'est que anɔ ma gba nɔ ɖo ŋusẽ o ela nɔ ti gbɔlɔgbɔlɔgbɔlɔgbɔlɔ evɔ kpɔa ŋusẽ la tɔ diaɖiɖi leke ma mea kpɔa amea la va tsi ŋkɔ ava tsi abadza la tsi kekevi me mi le kpɔ ɖa donc dzɔtsoƒe ɖe leke be nɔnɔme nyi position kudo mouvement kudo comportement ko mi wɔna ta vevetɔ mama le gblɔe samedi ela do ela do dzidzɔe nam alo la vivi nam be agbetɔwo ne to sugbɔ ne miawɔ ŋkɔ démonstration leke be nɔnɔmewo aɖe position ko nyo mianɔ wɔ fiɔ eke mu nyɔ ko gbɔ miagbe nu le mianɔ ɖe fiɔ ale be ŋkɔ miate ŋu kpe ɖe mia ɖokuiwo ŋuti mianɔ nɔewo ŋuti ne miawɔ ŋkɔ mianɔ sese ɖe leke be nufiɔfiɔ éducation pour un nouveau style de vie mia nɔvi ɖewo egbe amea yi sukulu kaka xɔ bac vɔ kpɔa ŋkpɔkpɔ dɔ gã ɖe le wɔ tɔ ebe agba dzedze dzedze wa dzimeƒu be dɔléle wɔ ŋkɔ ele ɖe ŋuti vɔ ne woku nua me kpɔa so kaka be ɖevi me ke be le yi sukulua cahier ke tɔ aƒle nɛ livre ke tɔ aƒle nɛ ordinateur ke tɔ aƒle nɛa ye he dzimeƒu be dɔléle va nɛ mi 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 se nya gɔmea emi gblɔ za ɖe ɛsɛ be kaba ne dɔléle nyi nu wɔ la be ple asi me o ma dzi be asɔ ga wo be ple o mi le se gɔme fifia parce que ɖevia ehiã leke be nuwo ne ma sɔ kpla nu ne ma nyi ma nya nu ma te de ŋgɔ le xexea me voa eƒo te leke nu kɔ ɖe akpete mea ekple ɖe akpa ɖeka dzimeƒu axa ɖe akpa ɖeka epepepepepewo ele wɔ leke be nɔnɔme le sukulu le gbɔ sans savoir que ele créer dɔléle da ne ɖe ɖokui o madzidzi me vɔ kpɔa dɔlélea ŋkɔ edze gɔme zi geɖea l'âge de croissance so eƒe tutu gbãtɔ kakaka ɖo ƒe 20 mea dɔléle ya ɖena yi ɖokui ɖo nu kpem ma gbɔ à moins que amea wɔ bruit ɖe ewɔ ewɔ mouvement ɖe alo accident dzɔ ɖo dzi vɔ ne âge de croissance va yi âge de croissance tɔ te c'est que amea be titi ya ye be cartilage wo ese evɔ kpɔa wòle akpɔ be nu yiwo ke wo be wɔ le ɖevi me va yia wole va tɔ va tɔ toto agbe na mi. Yo hã míase nane le míaƒe mɔɖadɔwɔla gbɔ. Agbe ya le asiwò egbe. Nu ke le do dzidzɔ na ma, ye nye lãmesẽ ke le asinye. Nu ke le do dzidzɔ na ma, ye nye lãmesẽ ke le asinye. Ewu ga, nunana ye, kesinɔnu gbãtɔe lo. Nu ke ɖo la do dzidzɔ na wa, ye nye lãmesẽ ke le asiwò. Yo, enyo, eh, meda akpe na miame docteur. Matrɔ va eh, Atroz ma akpa dzi gbã kaka matrɔ va eh, Centre Médico-Social L. Jackson. Eh, eh, fifia le ƒoƒo na ame ɖewo le aƒeme fia wole se nya ma vɔvɔ la ɖo wo lo. Oh. Eh, vɔvɔ vi la ɖo. Ao. Oh, eyi adzo le wɔm ɖe leke me le mɔ. Medza va tsi kekevi ma. Medza va trɔ zu tɔgbea. Enye le be ne nya kpɔ ko la ɖiɖi. Eye ke nya kpɔ na wo dzesi ya ɖe ko nenye be eh, awo te ɖe mia ŋuti alo woɖe ŋu me na mi ɖe ye mi do dzesi nenema dɔa ɖe ŋutifafa la va. Ŋutifafa la va. Evɔ. Ŋutifafa le va na mo. Aha. Ela va na wò tsake le to dzi le se mia be ŋkɔa. Aha. Eh, mi le gblɔ nya ɖe le fie be míado vɔvɔ dzi na ame ɖe kpekpe o. Leke nua le abe nya mi le gblɔ. Ya. Nu ke vana, nu ke va dona tso emea, woawo kpo mi le gblɔ. Ya. Ne wo zi Woawo kpikpoa. dzi míahu ŋkuvi le ne mía nɔnɔewo. Ya. Ale be míanya afɔ ke míaɖe, Míaɖe. míanya nu ke míate ŋu wɔ. Ya. Muxɔ míatɔ ɖe enyi tsitsa. Ewɔ dɔ yi xɔ gbɔ̃ ɖe me. Ewɔ alo eyi retraite. Eh. Enɔ fonction publique wɔ ye be carrière keŋkeŋ. Ke be ayi gbɔ ɖe mea, ke ŋgbe ba yi gbɔ ɖe mea, ye ŋutɔ le ye wɔ, ele préparer retraite. Ta ele ɖo school. Eɖo so e primaire kaka so yi ɖo collège. Ke míatɔ ayi retraite vɔ, ele be ma va lé ŋku ɖe be school ŋuti. Vɔa le dzimeƒu be dɔléle ya, arthrose be nya ya, pincement discal be nya ya, hernie etc. Etɔtɔwo kekeke míaƒe teŋ cité. Ele xɔ ŋusẽ le míatɔ ya si. Gbe ɖeka, he, woku ɖe be e personnel le wɔ réunion. Míatɔ ya tite. Wokpa réunion vɔ lo. Míatɔ ya tite. Ɖe afɔ le yi dzi dzi e bureau-a. Edze anyi. Míatɔ dze anyi. E perdre be ebe équilibre. E perdre afɔa edze anyi. Kɔ va kɔkɔe. Evia ebe tsitsaviwo ɛ dɔwɔviwo kɔkɔe. Taflatse ete eɖe fu viɖe. Mi le se gɔme fifia. Ta mɔnukpɔkpɔ le. Ŋgblɔnɛ kokoko, ŋgblɔnɛ le afi gbogbo ɖewo. Ne be nyi enyi nu kakakaka, wowɔ radio vɔ, wowɔ scanner vɔ, wowɔ IRM vɔ, ye be hiã be ɖe wozã atikewo wɔ infiltration ku tɔtɔewo be glo ye be nyi be wobe awɔ operation tsã ɖe, wone kplɔ va na mí. Mɔ ma me nuvevea, wola wɔ ŋkɔ, wola kpɔ hayahaya, wola tsi te, wola zɔ lo. Akpe, inshallah. Akpe. Yo, eyo, eh, matrɔ va eh, edɔyɔƒe El Jason, meka ɖe be El Jason lɔ dɔ kple eh, docteur eh, Ahadzi. Kɔa meka ɖe dzi be ne le va El Jason kɔa, edzi me ƒu ye o. Ŋkae le wɔwɔm o. Meka la kpɔ ɖo ŋuti. Vɔ mebia be ŋkae miwɔna le El Jason o. Centre médico-social El Jason. Ŋkae miwɔna o. Yo, eh, mi da akpe. Eh, Centre d'assistance médico-sociale El Jason. Eh, megblɔ va yi tsã bena nye ŋutɔa ɖɔkita menye mexɔ gbɔ ɖe me. Midona abui kutɔ vɔa. Le numekukuwo mea, meva kpɔ bena eh, docteur Hadzia le médecine douce me ye ma. Le yi ke woatsɔ enu naturel o. Nu naturel mi le gblɔa, mi mezãna egbe le game se be leke wògblɔe. Vɔ woaɖo aɖaŋuwo le gbogbogbogbo ɖe. Nenye be ɖe le zã míaƒe atikewo, pharmacie tikewoa ɖe, nu ko woakɔ kpe ɖe eŋuti nɔ ne dɔ wòade bliboa, míewɔnɛ le fi ma. Ne le va, ne masa yi, nuwo le gbogbo ɖe. Ye ŋuti mele wɔ yɔyɔ be samedi, memle ɖe agbe yi ŋtsɔ gbɔnɔ le tia me keke etɔ̃ ɖe kaka la ƒo ga adrea ɖe. Ame sia ame ɖo sɔgbe. Va teƒe ma. Le fi ma. Le dza se numekukuwo dɔ ka míele wɔ nu ame evea, médecine conventionnelle ku médecine douce ele gama. Míxɔna tso ɖeviwo kaka va yi ame tsitsiwo dzi. Fi ke le vo ko age ɖe mía dzi le gama. Míla nɔ conseil alo ɖe lele ko be yeava se conseil ku ɖe yeƒe lãmesẽ ŋuti, leke yeaɖu nu ɖo yeanɔ sesẽa. Míla gblɔe. Gake ame la ɖu nua se ɖo. Gaɖo mewɔ ale be fi ke ame ɖewo gbɔ tso asime dza va ɖe akple la ɖuea. Vɔ zã ga tseke ƒo vɔ. O nya mɔ míɖo la ƒo nu ƒo ku ɖe ŋuti míase mía nɔnɔewo gɔme. Ne le di be yeanɔ lãmesẽ mea, dɔka ne le ge ɖe mía dzia, míate gblɔe. Alo fi ke ame ɖewo ya le fufui to vevie ɖe la, dɔka wòale be ya ne le ɖu fufui wòale be yeaku akple ya. Ko le ƒle dɔ. Ke mewɔe nyuiɖe ne ɖokuiwò. Dɔka ne le ge ɖe mía dzia, míawɔ numekuku mo kekeŋ. Anu srɔ̃ abie kɔpu ve atsɔ sufu ɖu de ɖe gbɔ. O gama mi metsi be mi. Dɔka eh, centre de eh, El Jason na ele be yeakpe ɖe amegbetɔ ƒomea ŋuti. Yeabe ʋɔtrua tsã ele ʋuʋu na ame sia ame. Fifia ewɔna be ɖoɖo gã ɖe le mia dzi nyitsɔ. Eye gbe ka gbee o eye ɣeyiɣi ka mee enuwo la dzɔ abe ka ƒomeviwo la te kpɔ gome le eme o. Yo, mi da akpe, magblɔ viɖe dɔtɔe la gblɔ kpɔtɔea kple meme na gbea yɔyɔ gã nɔnɔme gã ɖe li elabe mi kpɔ bena e lãmesẽ ƒe nyawo tsaka amegbetɔ ƒomea. Dɔka mi di be mia wɔ e e e enumekuku, causerie, sensibilisation ale yi ke mia nɔ agbe ɖo ye mia nɔ lãmesẽ me. Eye le amesiame la kpɔ gome le eme. Le gomekpɔkpɔ ma mea, kabe woate ŋu awɔ conseil aɖe be woawɔ dodokpɔ vi ɖewo kpɔ. Ta míadzidze glycémie na ame sia ame yi ke la kpɔ gome le eme. Míla xɔ tension. Le ema mea, ne nya yi woagblɔ ku ɖe eŋuti na woa, gama ye woate anɔ conseil le. Eye ame sia ame la ŋlɔ ŋkɔa 1000 francs. Vɔ ne eŋlɔ ŋkɔ 1000 francs, ŋgbadza tu fe bu ɖeke na glycémie ku tension. Eye ale kpɔ gome le eme. 1000 francs nye Egomekpɔkpɔ le nua me koa, kpɔtɔe mo kekea la se lãmesẽ nya yiwo keke. Eya ya mi le gblɔe koe wola trɔ ku eme na ame sia ame le nu yi ke ne le wɔm tɔxɛ tɔxɛ. Eye mexɔe se be nyitsɔ ma Mawu la ve mia nu ame sia ame la dzo kple dzidzɔkpɔkpɔ. Ta ame sia ame ne kpuiƒe le loo, didiƒe le loo, mi le wɔ yɔyɔ na ame sia ame be nyitsɔ meme la gbe. Kɔme eʋu ɖeɖe dza nɔ mea, ga adre pɛpɛ koa enuwo tɔ dzi. Akpa ka godzie nɔ? Míaƒe dɔwɔƒea le Mivakpɔ, fi woyɔna be Carrefour Dumegã. Fi ma ye míle. Míle ma. Yo. Yo, meka ɖe edzi be Centre Médico-Social El Jasoa ele wɔ dɔ kple Rai S Nihilo. Eh, Nihilo. Eh, santé à partir de rien. Alo me ye ma. Aha. Yo. Ɛɛ, alo le dzi agagblɔ ɖe me dzi maʋu ka ɖe míaƒe to dzi nɔlɔ. Ɛ, wo la te nɔ ŋu ka zi ɖeka na ame ko wo la te biɔ nya biɔ nya sɔli ma ma sɔ kpee nyi be na amewo gbana wo ŋgba ɖu nu o. Wo ŋgba ɖu nu. Wo ma ɖu nu o puisque mi le dza kpɔ be na ɖe diabète be nɔnɔmea ɖe leke be le o, sukle ɖe vi be nya ye wa leke toa le le lãme na mi o ta mi ma ɖu ŋkume la vɔ o. Ne mi va wɔe vɔa ne anu zogbɔn ate nu zogbɔn faa. Mia nɔ gblɔ nya ɖe zã ɖe ya ele nɔ dzuwo me vɔ Mawu la kpe ɖe mia ŋuti la va miabe Togo la gba ɖo miabe Afrika dukpɔtɔewo me. Ɛɛ, egbea dɔdamɔnua ema ɖo akpa ve. Eya la médecine naturelle ou la médecine douce. La médecine alternative eye ke mi gblɔna be médecine alternative. Mais ye la médecine moderne yovo dada ye míate gblɔ yovo adɔdada le yovo tɔwo akpa dzi kudo dɔdada le dzɔdzɔmetsinu hã akpa dzi mi le kpɔe ɖa. Et j'ai un document ke egbe même France, Allemagne, Suisse, Belgique kudo tɔwo keŋkeŋa wo assurance hein wo wo assuré leke be dɔdamɔnua tsã bena ne wòlé dɔ yi kɔndzia eke dzro o la ŋkɔ wa zã nɔ ale be assurance la couvrir leke be frais wo keŋkeŋ. Mi le se gɔme fifia. Míawo míabe didi nyi be gbe ɖeka míabe kɔndziwoa woakpɔ médecine alternative, woakpɔ médecine moderne tsã, médecine conventionnelle tsã. Ale be míate ŋu kpe ɖe amegbetɔwo be lãmesẽmenɔnɔ ŋuti ne ma ŋkɔ ba te nɔ deblibo. Ta Mawu la kpe ɖe mía ŋuti be leke be nɔnɔme la ŋkɔ ela kpɔ eme vava godogodo. Yo, aƒetɔ kple aƒenɔ, meka ɖe edzi be ɣeyiɣia de be míaƒo ka na mi. Vɔa hafi maʋu ka ŋutɔŋutɔa, mabia mía nɔ be ɖe ne esi mekpɔ ɖe eme enɔnye ele aƒeme, lãme mele esi o, vɔa ebe afi ɖe le vei vɔ mate tso zi ɖeka kpata o ɖe. Ne míyɔ mi centre médico-social El Jason ɖe, be miasi du va kpɔ mi le aƒeme ɖe, miate vaa? Yo, mídakpe. Mígblɔ be kpekpeɖeŋu ƒe nɔnɔme me míle le teƒe ma ta. Dɔwɔla adodoewo le mía si. Ele mía si be nenye be woyɔ mí koa, susu yiwo lea míagblɔe koa, ke gema míage ɖe woa dzi. Míage ɖe wo dzi. Ava kpɔ wo gbɔ le aƒeme tsã faa. Ava kpɔ wo gbɔ le aƒeme faa. Ne wogbe yɔ miabe numéro koa. Ne wogbe yɔ miabe numéro koa. Evɔ. Fi wole wogbe gblɔe koa. Míage ɖe woa dzi loo. Yo. Egama tsã le veve ɖe loo. Yo, enyo. Ke ne mi le yima, mava bia miava na numéro ma yi ke be ne woyɔ mia, miate ŋu azɔ ɖe wo dzi. Ne gba nyi zã me tsã. Ne gba nyi zã me tsã. Miava faa. Miava. Yo, akpe kaka. Aƒetɔ kple aƒenɔ, meka ɖe edzi be eya edzidzi vi ɖe akpa, elabena mi meƒuna ka le eya me hafi o. Míaƒu ka xoxo vɔa enya mi dze miase gɔme elabe lãmesẽ be nyae ta míaxɔ na mi taflatse. Mi ŋgba da lɔ̃ lo, minɔ radioa gbɔ míƒo ka na mi vɔe ma 91 24 24 65 91 24 24 65 98 60 98 62 98 60 98 62. Woƒo ƒo geɖe na mí tso enya gbogbo ŋuti. Leke mía ɖoɖo ka ɖoƒe kawoe le dɔdada ŋuti? Leke míaɖu nu ɖo? Ɛ kadodo kae le nuɖuɖu kple lãmesẽ ƒe akpa dzi o? Ɛ ɛ ekae le míatsɔ le eme o? Aɖɔvi ƒe dɔ. Aɖɔvi ƒe dɔ. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Alo. Alo, todzinɔla. Alo. Oui, madze si ŋkɔ kple fie nèyɔ tso. Alo. Oui, madze si ŋkɔ kple fie nèyɔ tso. Alo. Oh, mele se ŋkɔ la. Oh la la. Eyayayaya. Nɔvi bu ɖeka míaxɔe. Alo. Alo. Madze si ŋkɔ kple fie nèyɔ tso. Mayɔ tso Darave. Fike? Darave. Darave tɔwo ɖe. Wo follow. Mate dzesi ŋkɔ wa? Ŋkɔe tɔ Maurice. Maurice tso Darave. Maurice nya vivi ke le asiwò na mí o. Oh, biabia nya koe nye be. Ɛhɛn. Ne ɖe le be ema fɔ le vem alo ali ŋutɔ ku ɖe ŋutia ɖe nye sia va mia gbɔa? Ha etsa la te va mia gbɔ ma ha. Ee. Ha ne be ali ƒuɔ afɔ le ve ye aliƒua eku ɖe ŋuti. Ɛɛ. Aha, ok. Wola ɖo ŋuti nɔ zã ɖe asia? Yo, evelia. Ame ɖe li ne edze dɔ be yi ma li kple yi be teƒewo ne toa, ame ƒu me ƒete ɖe ɖi kpakpakpakpakpa. Hɛn, akpa ma ɖe leke míawɔ ya ɖo? Aha, wola ɖo ŋuti nɔ sia? Yo. Ɛɛ. Míagase, míaga, míaxɔ ame woame etɔ̃. Docteur la, docteur la, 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 wotsa mec, mia ŋutɔ mi nya leke mi nye. Ɛhɛn, míaxɔ ame woame etɔ̃ hafi nàɖo ŋuti. Ɛhɛn. Nɔvi bu ɖeka míaxɔe. Allo. 91 24 24 65 98 60 98 62. Lãmesẽ ƒe nyawo le vevi ɖe. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Allo. Wòe va dzesi ŋkɔ kple fie nèyɔ tso. Le tso bɔlumɔ dzi. Bɔlumɔ dzi tɔ ɖe. Mate dzesi ŋkɔ wa? Woyɔna be Mathieu. Mathieu. Mathieu tso bɔlumɔ dzi. Ɛhɛn fo Mathieu nya ka le asiwò na mí o. Medi be mabia se be ɖe nenye be ame aɖe etu le akpa ɖeka vɔ afɔ le ali ma to ali ma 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 xadame fia la yi ɖe afɔ gɔme. Afɔ le kpena ne wòdi be yeakɔe vɔ meti le kɔe o ɖe. Dɔ kae wònye ma? Aha. Amea tu vɔ ye wòdina be yeakɔe vɔ mete le kɔe o ɖe. Dɔ kae wònye hã? Vɔ metu o kɔa, ye ŋutɔ yi tsɔtsi gbɔ va. A ye ŋutɔ yi tsɔtsi gbɔ va. Ɛhɛn. Vɔa afɔa me kɔkɔ va zu dɔ nɛ. Afɔa me kɔkɔ va zu dɔ nɛ. Ɛhɛn, gbɔ be le se ɖe ali me ku tome ke. Aha. Ok. Menyi menyi be kplibɔ ye o. Awo, metsi teƒe ɖeka o. Aha, wola ɖo ŋuti nɔ sea. O, akpe kaka. Ɛɛ. Míagba xɔ ame ɖeka ke kpɔ woaɖo ŋuti tsatsatsa kpɔ ame buwo la trɔ ɛɛ ɖo kame. 91 24 24 65 98 61 98 62. Allo. Allo, bonsoir. Bonsoir, tonton, ma dzesi ŋkɔ woe. Raphaël yɔ tso Daveri. Raphaël tso Daveri. Ɛhɛn. Ame ɖe kukua ɖi. Ɛɛ. Nya bia be wogblɔ nya ɖe fifi dze. Ɛɛ. Nuɖuɖu lia eɖuɖu tsa akɔnta kpui wotso ɣeyiɣi ke nya ɖu nu gbɔ. Ɛhɛn. Mama wogblɔ fia be peut-être ga ya me fia ame ɖe gbɔ tso asi. Ɛɛ. Va le tu fufu si ke wola ɖu fue. Ɛɛ. Be yi mi ɖe ɖu nu wa mi ke le kɔsi dɔ le mía ɖokui. Ɛhɛn. Ga ya me fia la fi ame ɖewo dɔ le fia mi va ɖu fue. Ɛɛ. Fia va mlɔ yi ta enuɖuɖu lia aleke wole gblɔ me ɣeyiɣi ye míatsɔ si ɖuia. Ɛɛ. Ɛhɛn me dzi ne le dzekra le alo ne to asi nyamewo dzi ne. No yo. Hafi ame ɖe tsa li ma fɔ wana tetea la afɔ wana wo yi alo afɔ la te na. Afɔ la te ne. Awo Le ikpa. ko wa to tsa. Yo. Akpe. Ɛɛ. Mi le ku míaƒe to dzi lɔlɔ. Ɛɛ míagba xɔ ame ɖeke hã ɖo sia. Míagba xɔ ame ɖeke o. Ɛɛ nuɖo ɛɛ mía mía fo ƒe nyati yawo ŋuti parce que nu srɔ̃m mi le ne míagba trɔ ʋu kake. Míadze gɔme tso ame kpɔtɛkpɔtɛa dzi. Ɛhɛn ebe ne ame ɖe ɖu nu kɔ afɔ ale yi ame yi ke yɔ kpɔtɛkpɔtɛa. Ebe ne ame ɖe ɖu nu kaka amewo akɔ ɖu nu ma. Míadze gɔme tso ame kpɔtɛkpɔtɛa dzia. Ɛɛ. Yo enyo. Ee akpe ne todzinɔlawo. Mm. Eye akpe ne mía fofo ko wole yɔ leke be biblia siawo. Mm. Ee ebe Ɣeyiɣi ka míate ɖu nu. aɖu nu. Et puis ebia afɔ be nya ɖe tsã. Ele gblɔ be Afɔ ale yi kpa. ele wɔ yi kpa nɛ. Tete, Ɛhɛn. tete na tsã. Information eh, tete le mea egblɔ odem le nya le mea. Tete le mea. Ok tutugbã le question kekeŋ dzia mia le ƒoƒo agblɔ bena eh, ame ke nu yewo le wɔa wo ne va mía gbɔ. Puisque mi mía wɔ consultation le emɔ nu o. Donc mi ma te ɖo ame sia ame be nya ŋuti nɛ ava nɔ ɖo eme nɛ sugbɔ. Mi le se gɔme fifia. Ta eh, question ke va nyi nuɖuɖu be nya. Nke dzi ma wɔ développement viɖe so mama be dernier question ŋuti keŋ gbɔ eh, be intervention ŋuti keŋ gbɔ ye question wo be nua ɖo eme. Ok, míabe numekukuwo me mi va kpɔe do dzesi be alo ye wɔe. Eh, Mawu mu wɔna ebe nuwo kpo, ewɔna ebe nuwo kudo ŋkɔ ɖoɖo kudo akɔnta. Alo? Ŋutinuwo keŋkeŋ le míabe lãmea, mi ɖo 24 heures le ŋkekea me. Ŋkeke 24 ye le ga, pardon, gaƒoƒo 24 le ŋkeke me na mi. Míabe ŋutinuwo ko le lãme na mía ɖe kpekpe kudo ebe gaƒoƒo be dɔwɔwɔ kudo ebe ɖiɖome. Mi le se mea? Vɔ egbe ke menye mi le fiɛ mi le ƒo nuƒo tso nuɖuɖu tɔ ŋuti alo vevitɔ ye dzi mi to asi alo keŋgbɔ ye question va. Maɖo me leke magblɔ bena míabe ŋutinu ke kpɔna míabe nuɖuɖu be enyawo gbɔ enye míabe ago. Foie. Mi yɔnɛ be akla le afi ɖewo alo enye nu ke kpɔna míabe nuɖuɖu be nyawo gbɔ. Nu sia nu ke ɖo lãme na mi ke enye nyuitɔ la ɖo ate nyi míabe ŋutilã ke enye gblegble la toa efoa wo ŋkɔ eye wɔna dɔ le edzi. Vɔ leke be ŋutinua ewɔna dɔ ee 22 heures leke míagblɔ gaƒoƒo 22 ye gaƒoƒo ame eve le esi le ŋkekea me be wɔna ŋkɔ be sɔ ɖina ɖo eme. Gaƒoƒo ame eve le esi le ŋkɔ le 24 heures me gaƒoƒo ame eve le esi be sɔ wɔna ŋkɔ sɔ ɖina ɖo eme. Mi le se gɔme fifia? Ok, le nuɖuɖu be enyawo mea, eh, ne mi ɖu nua 45 premier minutes woa, míabe nuɖuɖua ŋkpɔna ŋkpɔtɔna dɔwɔwɔ alo fua ŋkpɔtɔna dɔwɔwɔ kpankpankpa le edzi o. A, eh, salive tso nu me kaka dze ƒodo me adɔgbo gã mea, ebe dɔwɔwɔ tɔna edzi. Vɔ après 45 minutes afua wɔna ŋkɔ. Enuɖuɖu awɔna yɔ ne fua alo míabe système ŋutɔ wɔna yɔ nɔ fua be edɔ va nɔ ne awɔ loo kpoa efua la wɔkɔ la tɔe be edɔ dzi le nuɖuɖu ke mi ɖua dzia etɔ dɔ dzi. Mi le se gɔme fifia? Ta efua la wɔ dɔ le leke be nuɖuɖua dzi kakaka gaƒoƒo ɖeka, gaƒoƒo eve, gaƒoƒo etɔ̃. E dépend nu ke ye wo ɖua. Kpekpeme ke le nuɖuɖua sia. Mi le se gɔme fifia? Kafla ne wo ɖu amangoa, efua be temps ke ba sɔ digérer amangoa, mu nyi eke ba sɔ digérer ne wo ɖu ehũ lã o, ne wo ɖu enyi lã o. Mi le se gɔme fifia? Ne wo ɖu bon salada, ne wo wɔ salade, salada nɔ, wo wɔ ama, wo wɔ egbewo kpo, carotte kudo tɔwo, ye wo lɔ ɖua, etemps ke efua la sɔ digérer leke be nuɖuɖua, me eke ye ne wo ɖu fufua, eke ba sɔ digérer o. Ta etemps to vovovovo ne leke be digestion alo etemps ke efua la sɔ wɔ dɔ asɔ traiter leke be nuɖuɖua. Ok, le gaƒoƒo ke míate ŋu ɖu nu, efua la wɔ dɔ ye ma ɖo kuxe ne míabe ŋutilã o. Mi le se mea? Eso ŋdikanya, bon, le ame ɖewo gbɔ míagblɔ be zã dome wa, zã me gatɔ̃, gane, gatɔ̃, gade, ŋdikanya gaadre, ganyi, gasiɖeke, gawuieve, gawuiɖeke, ho, gave, gatɔ̃, gane, gatɔ̃. Nye mi si nya ke mi le gblɔ lo. Ŋutɔ tso zã me gatɔ̃. Ema ame ɖewo ŋkpɔ fɔ le aba dzi o. Vɔ mu ɖe kuku ne woɖu nu gaƒoƒo wa mea, mu ya ɖo problème ne fua na wo. Mi se nya gɔme nyuiɖe. Ne mi ɖu nu ŋdikanya gane, fɔfɔ me gane, ŋkume anyigba dzi ŋkpɔ kɔ, amewo ŋkpɔ fɔ. Vɔ ne wofɔ woɖu nu gaƒoƒo wa mea, mu ya ɖo kuxi ne fua na wo. Mi ne se nya gɔme nyuiɖe lo. Ewa, emia tɔ mɔsilɛmutɔ ɖuna nu gane. Wo le si nyuiɖe. O, ne kuku mi ya o. Mi le se gɔmea? Vɔ ne wo mu ɖu nu o kakakaka eƒo wo trɔ me gade, gade ku fa, gadre ɖe. Ŋgba nyɔ be na va ɖu nu kpekpe o. Parce que gaƒoƒo ke fua sɔ ɖina ɖo mea enyi zã ga, zã ga asiɖeke wɔn alo? Ok, ne ƒo zã ga wuiɖeke, ga, ga wo ku fa, yi zã ga wuiɖeke fifi kpɔa, efua le ŋkɔ eƒo te agba, eya vɛ ɖi ɖo me, eya vɛ mla anyi. Etsa, etsa, ekpa. Efua ya vɛ mla anyi la do alɔ. Donc sɔsɔ zã ga wuiɖeke sɔ yi ŋdikanya ga ɖeka, efua wɔna ŋkɔ, eɖina ɖo me, ŋgba wɔna dɔ ɖe kpekpe o. Esi recharger na. Ale be ne fɔ ŋdi kanya ne wosɔ nuɖuɖu yi nɛa, ela gba nɔ ge didi, ela kpɔe be ŋusẽ la wɔe be dɔ. Fifia mi ne sɔe leke be eva ƒo zã ga asiɖeke, eva ƒo zã ga wo, ye wova ɖu akume, ye wova ɖu fufu, ye wova ɖu kɔm, ye wova ɖu spaghetti, ye wova ɖu mɔlu, ye wova ɖu kpɔtɔewo nye ŋgba nyɔ. Mi le se me fifia. Fifia 21 heures alo alo 22 heures. Fifia ele wɔ 45 minutes ke ŋgbe fɔ la va tɔ dɔ dzi. Déjà dze kɔ 22 heures alo 23 heures vɔ. Fifia efɔ la va sɔ gaƒoƒo ame tɔn la sɔ wɔ le edɔ le leke be nuɖuɖua dzi. Ye be gaƒoƒo ke ba sɔ dzi ɖo mea ɖe egba kpɔea. Emi mi se nya gɔme o. Eme kɔ. Vɔ ne be game ke ba sɔ yi dzi ɖo me eva yi vɔ kpɔa evɔ ekpa game va yi ne vɔ. Ŋgba egba va gba va gba be egba va ɖi ɖo mu. Nye mi se nya gɔme. Nua hena vana be fua wòle do agba nɛ, fua wòle na be nu le tsi kɔ nɛ, fua ŋu le ɖo mo dɔ me ebe agbea trɔ va zu edɔwɔwɔ 24 heures sur 24. Kpɔ la kpɔ ema dzidzi oa. Enu ke fua la ɖo atraite, ke wòɖu nu, cholesterol le nua me, ami le nua me, ke fua ɖo la traite, a diluer, a awɔ dɔ so ŋuti kaka bena ɖe leke be cholesterol ne ma gbã keŋkeŋ ŋgba nyi nu ma vɛ deposer ɖe huka me na wò oa. Ke be nye wòle do agba ne wòle ɖu nu gaƒo ke nu dze oa, ela va ɖo ga ɖe mea, ne wòɖu nua, ela nɔ ɖe asi le cholesterol ŋuti ela nɔ ŋkɔ, ela nɔ ɖo hume nɔ, ela nɔ ɖo lãme nɔ. Ela nɔ ɖe asi le sukla ŋuti, sukla ela nɔ ŋkɔ, ela nɔ ɖo hume nɔ, ela nɔ ɖo lãme nɔ. Ok, mi gblɔna kokoko bena ne diabète tɔ ame ɖe gbɔ va va, anya be pancréas ŋkɔ ɖo kuxe. Vɔ organe premier ke le tushia enyi ŋkɔ, enyi foie. Enyi míabe foie. Ta ele veve ɖe be míamɔ nu dze ɖeke be nua tsitsi ɖeke mía mía fofoa pose question neni. E nua ŋuti ye míabe tanya ŋutɔ tsã egba le ƒo nu ƒo sugbɔ. Éducation pour un nouveau style de vie. Míamɔ nu dze nuwo ŋuti, míanya leke míanɔ míazã wo ɖo, míanya leke míanɔ agbea ɖo, ela kpe ɖe mía ŋuti míŋkɔ míanɔ sese ɖe. Ta aɖu nu après 20 heures, après 21 heures, après 22 heures, vɔ ba yi gbe sia gbe gbe be nu nɔ mu nyɔ akpe. Mu nyɔ. Fifia. Question question ɖeka yɔ. Aha enyo mi kpɔtɔewo dzi alo. Ebe afɔ kpekpe. Bon mía fofo ɖe le biɔ be ebe afɔ le ve et puis ele ele ɖo alime ye wa lo. Hein et puis ye ŋgbati le kɔkɔ afɔ ebe gbɔsɔ tsi kpɔa afɔa le ve ele te tsã et puis ŋgbati le kɔkɔ afɔ enye wa alo. Ok, eh, ŋgblɔe sã bena mi mate ŋu ɖo eme sugbɔ parce que ehiã. Miawo partiel vi ɖe nɔwo ya. Ok, développement ne wo suivre mi nyui ɖea, ne wo suivre mi nyui ɖea, développement mi wɔe le miabe eh, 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 bon, le mi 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 ɖe nuwo me le miabe exposé me vɔ. Alime be dɔléle ekpe le hɛn le ke be problème ava. Ame ke afɔ le ku. Ame ke afɔ le fa ɖo ŋuti alo ame ke afɔ le kpe na ŋgba ti le kɔkɔe o alo nye ŋnyɔ ŋgba le ɖo ho ŋusẽ ŋgba le me be le kɔkɔe o. Ne nya koko bena kuxi ɖe le dzimeƒua me alia me eye ku ɖo ka ŋuti ye le xeleke nɔnɔmea va ta nyuitɔa ne yi kɔndzi ŋgblɔ ne kokokoko eti tɔ kɔndzi yi tso afi ɖe kpekpe ne va hiã egbea taflatse amewo ko le mɔnu dzi míaƒe dɔwɔwɔ ŋutia ɖɔkitawo wole xexi amewo ɖo ɖa mía gbɔ woŋlɔa ne amewo ɖo ɖa wodɔna wo ɖo ɖa mía gbɔ ta eti tɔ tso afi ɖe fa ela ta nyua ela te va to mía gbɔ vɔa ne le se míaƒe ŋkɔ be ebe ava mía gbɔa ele libre ebe ne ŋke be dzi gblɔ nea ne wɔ ŋkɔ ne wɔ ebe dɔ ta míawo ya mlemle la gbea míanɔ mia gbɔ le tse be dzɔme le fie le centre d'assistance médico-sociale El Jason be ekpa me ale be míafiɔ nututu gbã. Vɔa ne Mawu kpe ɖe mía ŋutia, mína va wɔ consultation be nɔnɔmewo. Yo. Akpe. Eh. Akpe ɔna be le ɖo nyawo keŋ le ƒoƒu dɔlélewo gblɔ ye ma. Kekem. Míatɔ ke biɔ nya susu gbãtɔ tsã ke ye e ewa le fi ke. Tso da la ve. Tso da la vea etsã problème ake koe wa. Ebe dziƒo la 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 ɖi kra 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 kra. Eƒu me ɖiɖi kpa kpa. Ee nua míyɔna nua ɖe le míabe ŋgblɔe sã va yi. Calcium e protéger na míabe cartilage ye e protéger na míabe liquide synovial. Enana be leke be cartilage alo articulation dɔna gbe edɔna dzi. Vɔ le míabe nuɖuɖuwo mea généralement míabe nuɖuɖuwo nɔna pauvre en calcium. Ta ne wotsi te alo wodzi be yeawɔ activité ɖe ye kpo sena kpakpakpa alo krakrakrakra le tsape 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 wo kpoa anya be problème ɖe tɔ va va. Ami ke le tsape tsape woa anya be ŋgba le nanyi o, qualité ŋgba le nanyi o. Ta dodokpɔ ɖewo me míato míake ɖe leke be nuwo ŋuti, míakpɔ nukɔwo míatrɔ sɔ vɔ, ŋkɔwo le amea la gba xɔ ale be leke be nua ne ma s'améliorer o. Ele veve ɖe. Ele veve ɖe. Yo, eh, nye mɔlɔdɔ la, eh, tsɔ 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 ha gbea da ɖe gɔme ne ne mía la trɔ míatrɔ ʋu ka ɖe míaƒe todzinɔlawo elabe míele nu srɔ̃m. Eh, míatɔ ame tɔ̃ kewo bia nya meka ɖe edzi be woxɔ woƒe nya ƒe ŋutiɖoɖoe ma. Woƒo ƒu nya gblɔ na woƒo ƒu biabiawo ye woɖo ŋuti zi ɖeka ye elabe biabiawo dzi be asɔ kple edɔ ɖeka dɔ ɖeka eh. 91 24 24 65 91 24 24 65 98 60 98 62 98 60 98 62 ele miabe dzikpɔkpɔ te miate ma yɔ abia nya fa ele vevi ɖe lãmesẽ biabiagba lãmesẽ biabiagba ele vevi ɖe na mi o. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Alo todzinɔla. Wɛ egbemedɔ lo. Tɔgbe. Enye Rafael Trava. Aha. Ok, mi dzi ma da akpe ale ko ɖe ŋuti ma da akpe. Aha. Vɔ kpukpui mi dzi ma ɖe nyɔnu be edzi be woava mi ka dzi me. Woava duwo me. Ɛɛ daveri adro me. Aha, ne woava wɔ ava ƒo ƒu na amewo le fi ma loo. Ɛɛ vɔ ne woava wo ne na mi avertissement ne alo ne va xɔ tɔgbi ŋuti ne woaɖo ga. Aha. Ne woava edzi me. Ke yi mi dzi ma gba sɔ kpui nyi be wova radioa dzia woƒona ƒu eye edzena dziƒo evivina mía ŋu. Vɔa nu yi va wɔ ne nyi be ɛɛ eva etsɔtsɔa eva kpena wu aleke woƒona ƒu radioa dzia nu sia nu va le xɔ si pɛpɛpɛ ɖoa. Ne woxɔ wa ne woaƒo tsia ne mí. Gama ne míete míate kpɔ agbe anɔ viɖe. Abe agbea le kɔ tsi ne mí le míame dɔlélewo me ga ta. Ega menɔna mía si o. Vɔa ne wogblɔ aleke avivi na mía ŋu vɔa, kuxia ku ɖe eku ɖe ŋu ake ɖe ase ga ŋu. Ta no no kpɔ ga ma kpa dzi viɖe loo. Ɛɛ ko woagbɔdzɔ me ne mí Agbɔdzɔ me loo. Ne míanye vi le wo dzi. Yo. Ne woate aƒle míame agbe agbe la yi ŋgɔ ne mí le. Vɔ memi ɖe agbea la dze agba la va dumegã ƒe mɔa dzi le fi ma. Ok, maxɔ ne mi va maxɔ numéro. Mi va kpɔ le dumegã ƒe mɔa dzi esia. Yo. Ko la kpɔ clinique El Jason le fi ma kpɔa, wodza nɔ fi ma yi tsɔ lo. Yo, vɔ dzagbagba dzagbagba wo ne va mia gbɔ la ame ɖe kuku. Wodza va mia gbɔ la o, wogba vɔ la. Tɔtɔ Emmanuel si ko ŋgba vɔ ɖe, wodza va la. Yo. Yo mi eka me. Miawɔ programme miava sensibilisation le dutoƒo le fi ma lo. Ele vevi ɖe. Elãmesẽ be nyawo la, ele vevi ɖe. Miava wɔ miawo ɖoɖo. Yo, enyo mia akpe ɖe mía fofoa. Mawu la kpe ɖe mía ŋuti. Ewɔ yɔyɔ na mí. Tutu do akpe, wɔ yɔyɔ. Et puis eva wɔ proposition alo leke míagblɔe fifi o bena ega be nya. Nyateƒe, bon wogblɔe sã. Ame ɖe ame ɖe ame ɖe bia nɔ kama na mí míaxɔe keŋ gbɔ. Alo. Alo. Wɔ ema dzesi ŋkɔ o. Afi nɔ yɛ na. Afi nɔ. Ɛɛ, tso dala mɔ. Dala mɔ dzi. Dala vɔ mɔ dzi. Ɛhɛn. Ɛɛ. Ah. Mɔ ɖe kuku ɖe. Ee. Ne me le kɔ akpa ɖeka nye anɔ wɔwui se leke ɖe ɖevi la bɔbɔ ŋuti wɔ na. Akpa ɖeka eke anɔ ƒu ɖe etse aɖe ate gogo mia. Aha. Wola ɖo tsi nɔ fia sia. Aha. Akpe lo. Ele si be cramp ye ma. Wa be ye akɔsɔ be nke. Ah, mia ŋutɔ mi se gɔme xoxo. Kpɔ nya yi me se gɔme nya leke ma ŋlɔe o. Paresthésie. Ye ma le wɔme ye ma. Aha. Yo ma ma wo paresthésie o lo. Wɔtɔ dza ɖe gɔme ŋu nye paresthésie a. Wa gbe nɔ lo nya nye klo ye me nya ɖeke o lo. Paresthésie. Ye ma gblɔ le lo paresthésie. Aha. Nɔvi bu ɖe va mi lo ne mia se. 91 24 24 65. Nɔvi le ka mia xɔe. Allo. Alo, Woe ma dzesi ŋkɔ kple fie ne yɔ tso. ŋkɔ nye tɔ Mawu Mawu vi tso fi ke ma. Mi va kpɔ. Aha, mi oya le le kɔme bɔ xoe. Ɛɛ, Mawu vi tso mi va kpɔ. Aha. ɛtɔ wa bia be na ɖe. Ɛɛ. Nyetɔ ye va gla sound ta. Meke? Yeah. Nyetɔ me gla sound ta vɔ. Aha, le ge tso asan ta me. Ɛɛ, vɔa ne me le kɔ ame sena vɔvɔ le ali me. Aha. Yo. Ne ma bia be na ɖe ke ba nɔ. Le kɔ anɔ ɖo ma. Ɛɛ, Wola ɖo tsi nɔ zã ɖe asia. ee, ezã ɖe. Etsa tɔ gba se ŋuvi ɖe ma lo. Douleur de hanche. Après chute alo. Ɖewo le gblɔ ali. Mi wogblɔ be hɛ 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 hɛ. Wogblɔ o ali. Vovototo wɔna ŋu ma me alo. Vovototo le me. Aha, nɔ là-bas de mon ami. Ok, d'accord. On va au, mais le problème de rein. Problème de rein. Bon, avant, on a rein, et que ali, elle va dormir le quoi. Eh, eh. Oh, mi yo mi abia nya gome solo. Mi yo mi abia gome. Oh, ya ya. Eh, eh, no vi le kanya quoi. Allô. Allô. Allô? Ouais, ma jesi ko pleti le yocho. Tso Dalave. Dalave. Oui. Aha. Kɔku yɔna. Koku tso Dalave. Oui. Aha, fo koku nya ke la si o. Crampe ke crampe ke dona funa. Crampe do na fo ya. Crampe ŋutɔ. Aha. Zãme. Dona funa ŋutɔ. Crampe do aha do na fo ya. Aha. Yo, wola ɖo Remède tsi ɖe lia. aha remède ɖe li ma. Wola ɖo tsi ɖe zã ɖe asia. Yo. Yo, míagba tɔ te ɖe wotsɔ dzi. Míatɔ te ɖe ame woame tɔ̃ ke gba bia nya ɖe. Ɛhɛn. Ee, míatɔ dzi tso bɔn afi nɔ tsa bia nya ku ɖe cramp me ŋuti. Etsa be afɔ la nɔ wɔ yiyi na yi. Ɔ ebe akpa ɖeka, akpa ɖeka. Ɛhɛn, akpa ɛhɛn, akpa ɖeka nɔ yiyi si be aɖeɖe le zɔ ɖe ŋuti ye wotɔ le be paresthésie. Alo me ma, meɖo ku edzi alo. Ɛhɛn, nuka gbɔ tso? Ok, nka gbɔ tso mate ŋu gblɔ yɔ. Aha. Parce que ya eya ɖo diagnostic Eh, bi eh, eh, donc a consultation bi Ye be nya ma, ɛhɛn, Ya, paresthésie. Vevetoa ne va miabe yɔyɔ ya me. Aha, ni tsɔ. Nua ke le dzɔ ɖe dzia, mi mate ŋu gblɔe le mɔnu be nu ya leke o. Voa ela tso nu sugbɔ gbɔ. Est-ce que ye ŋutɔ me tension ɖe leke be le o? D'accord. Ɛhɛn. Et nu sugbɔ le eme leke be nu ke míalé ŋku ɖo ŋuti ke gbɔ ya te so prononcer gblɔ bena nu ya leke be nyi. Ta míanɔa mɔnukpɔkpɔ be nyi be na ŋkɔ la ge ɖe La ge ɖe mia dzi. Mía Nyitsɔ meme la gbe. Meme la gbe. Ɖeka ya ga adre. Ɛhɛn. Mía fofo ke kplɔe ɖoa. Mawu vi tso mi va kpɔ ebe yi ɖo Chute. chute Ege tso asawo dzi kɔa ebi ayi ekɔ ali be ro ne tutu mama bi est-ce que ke nua dzɔ ɖo dzi eyi kɔndzia? eyi kɔndzia. Egbe ke mi le ƒonuƒo fifia ɖe ete le zɔa. Va ne Mawu ve nu ete le zɔa ne dzagba ma tete gogo mi. Mía ŋkɔ mía akpe ɖe ŋuti Akpe ɖe ŋuti ke va akpɔ ŋudzedze. Mía fofo kpɔtɔea. Fo kɔku. Eya be cramp koe do na ƒo na yi. Be remède ɖe lia. Mía tɔ ya be nya ke be bioa. Ma ƒonuƒo vi tukui ɖe so eŋuti. Cramp sɔnɔ nua me tɔn gbɔ généralement. Nua me tɔn. Ta nua me tɔn ma to asi wa dzi. Ye ŋutɔ ke le to dzi le si mía me ŋkɔa ne wɔ dodokpɔ le ɖokui kpɔ bena ɖe nua me tɔn yɔ aɖe e respecté wa wo le nyui ɖe le ye gbɔa. Ne m le nyui ɖe wa ɖe leke la te trɔ asi le ŋuti o le ye ŋutɔ gbɔ tutu gbã. Ke ŋgbɔ ne le gloa ne tete gogo mi ne ge ɖe mía dzi. Cramp la va me le ame ɖe gbɔ ne amea le ɖo mauvaise circulation sanguine. Ou ne microcirculation mu le nyui ɖe o. Ne hu mu le ŋkɔ le wɔ dɔ nyui ɖe le sra nyui ɖe o. Hu ka me le dis hu ka wo me mu vo ke hua le disa le yi le gbɔ nyui ɖe o. Mi le se gɔme fifia. Enyi enu tutu gbã. Enu vegoa manque de calcium. Ne calcium manque na amea crampe la nɔ ɖe fu nɛ. Mi le kpɔ fifia. Enu tɔgɔa manque d'activité sportive. Amea mu ʋãna o, ɛ mu wɔna ati mu yina gbɔna o, mu zɔna o. C'est que ewa zi geɖe ewɔna míatɔ ko nɔna bureau me. Mía dada ko nɔna nusaƒe, wonɔna teƒe ɖeka, womu zɔna zɔli edziedzi, womu wɔna mouvement oa. Leke be crampe ɖe wɔna ɖena fu na wo edziedzi. Emɔ ahan ewa. Mi le kpɔe ɖa. Donc leke be enua me tɔwo wa wohena crampe vana sugbɔ alo edziedzi le amewo gbɔ. Ta ne le ŋku nua me tɔwo ŋuti kpɔ bena ɖe wole nyui ɖea. Deja calcium tɔ ke mi gblɔ eya la vɛ wɔ dodokpɔkpɔ ye. Ta míabe nu ko mi le wɔ le fiya ela te kpɔ ŋkɔ akpɔ gome le eme ke míakpɔ bena leke míate ŋu wɔe nɛa. Microcirculation tsã ye ŋutɔ ne yi ɖokui kpɔ be ye be nuɖuɖu be nyawo ɖe ye ŋutɔ be agbenɔnɔa ɖe nɔnɔme ke me le nɔa ɖe ekpe ɖe ye ŋuti be ehun ne ma ŋkɔ ba nɔ ɖi sa le lãme ne ye nyui ɖea. Ne gblɔa ebe analyse le ebe bilan le ebe dodokpɔ le míawɔ nɛ akpɔ be ehun la bena ɖe ele ɖi sa nyui ɖea. Mi kpɔe ɖa fifia kpɔtɔ mia ku ɖo sport be nya ŋuti evɔ. Akpe míagba ʋu ka ɖe todzinɔlawo ke ne nya ɖe gba le wo sia. Vɔa nɔvi yiwo katã le yɔ ye wole bia nyawoa nyitsɔ memeɖagbe le centre médico-social El Jason. Ne mi gbe va fima koa docteur ela va ela va kpɔ mi ela wɔ dɔ kpli kɔa dɔlele yiwo katã leke be le ɖoa wola trɔ asi le ŋuti ena mi. El Jason lɔ dɔ kple nke. Hi S nihilo. Hi S nihilo. Hi S nihilo. S nihilo. Yes. Ele logo. Hi S nihilo. Hi S nihilo. Nyagɔme tia o El Jason lɔ kɔ ɔnɔ yɔ bo. Madzo yi El Jason ɖo akplɔ yi dɔkita ke va gbɔ le ewia edzo nyo wu. Ɖevi mu le kabia xɔe. Alo. Alo. Wòye ma dzesi ŋkɔ kpe fie ɖe tso. Enya adzoga me tso Daragbe. Adzoga. Tso Daragbe. Aha. Ne me kpɔ ŋdze kɔ afɔ nye gɔme kpata nye mete zɔnɔ ɖe me le na gli kafe zɔna. La le zi. La le gli. Ɛ afɔ nye kata gɔme wɔna ye vo ɖe ata dzi ene. Aha. Yo. Ela ɖo tsi ɖe sia. Yo akpe kaka. Medze be agbe míaƒe todzinɔ ne midza yɔ kɔa, miɖiɖi mɔ na radioa eye miate ɖa le ŋuti viɖe ne nya me ne va kɔ na mi. Na mitsɔ ŋɖo kɔ tsɔ to kafi le se mia ŋkɔ ne menyo oa, miatsa miaƒe toa la dzo va wɔ ŋuie. Ɛ o, mikpe ɖe mia ŋuti laa. Ɛhɛn, nɔvi wule ka miaxɔe. Alo. Alo. Ɛ, madze si ŋkɔ kple fi tso. Ɛ. Meɖe kuku dɔyɔƒe le sika godzi. Aha, dɔyɔƒea ɖe. Ee. Ele etsevie. Mi va kpɔ ne le zɔ gblẽ vie mɔ dzi yina rue Dumegã. Ɛhɛn ne gbe ɖo fi ma kɔ le ya gbe la bia be le yi centre médico d'assistance médico social El Jason. Ok. Kɔ afi ma kɔ mia kpɔ le ele dɔ kple kɔ gã ɖeka le Lome ye me docteur a ele gbɔ le fie. Ɛku ne mi yina ɖe gblẽ vie. Emɔ gã ɖe yi ne yi miɔ dza ba fie ye wɔ godzi ne wo do atiku ɖe dzia. Eye ma. Le fiɔse yi ke wobe ba la joie, ne gbe le ba la joie kɔa, evɔ ɖo me zi ɖeka kɔa, ne va ɖo kaɖefu gã kɔa, mía gbɔ koe ma le ɖo vɔ. Ele vevi ɖe, ele vevi ɖe, ele vevi ɖe. Enu ɖewo míatɔ míafɔ agblɔ be auto-médication. Míatɔ míanɔ ŋua se vɔ mi menya nu kae le wɔm mí o. Vɔ ne mi va yi gblɔe kɔa, atike ɖe kɔa atsɔ nɔ fia kɔa vɔ mía mi dzo mi va yi ƒle para alo mi ƒle ibuprofen alo nu ɖe kɔa ah mía mi kpɔ dɔyɔyɔe evɔe vɔ nua ŋutɔ li. Ta mi bia nya fa lo lãmesẽ le vevi. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Alo. Oye ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Eyɔ mi fome mi tso fɔgbe dzidzedzi. Fome. Tso fɔgbe dzidzedzi. Tso fɔgbe dzidzedzi. Mɛ ɖe ko la do la ƒoƒo vi ɖe sia. Ame ɖe kuku ne wodo abu ne ɖevi ɖe. Mi ma ta ɖo gblẽ aɖe nɔ ate va wo gbɔa. Aha, no da abu na amea. Vɔ atadzo agblẽ ɖe wo la te va ma. Voilà. Yo, ela ɖo ŋuti nɔ sia. Nɔ to dzi lo. Ema. Nyabia se velia ema abui adzogã ya eya me emɔ ta ko fia. Ele ve. Ele to afɔ me na ele ve. Ame gbegbe mu dɔ nya yo yo tefia. 91 24 24 65. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Alo. Allô? Oye, ma dzesi ŋkɔ kple fi le yɔ tso. Bonsoir. Bonsoir. Tata Charlotte. Charlotte. Tata Charlotte tso ville 4. Eh. Aha. Le ŋku be mabia se be dziƒoƒo aɖe nu ka gbɔ wòtsona? Ŋke? Edzi edzi la nɔ ƒo na ame. Aha, edzi la ƒo na ame. Eh, palpitation. Palpitation ka gbɔ wòtso na ma? Eh. Aha, ne le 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 kɔ awɔe ɖo ma? Eh, kple gɔligɔli hã. Aha, anɔ gɔli. Eh. Ye mi yɔna be leke? Aha, ok, wola ɖo tsi nɔ zã ɖe asia? Yo, akpe. Aha. Aha. Eye ma. Ee. Míagba xɔ ame ɖeka kpoa nagba ɖo biabia ŋuti ka míagba ƒo kake. Ee, ame yiwo katã le yɔ ya kpoa ne míagba trɔ se ŋu me nyui ɖa mitsɔ meme ɖa gbe. Ga ene ya. Gandre kɔa miava wo nyigba ɖu ŋɔ lo. Ame ɖeke ɖe gba nu dzogbɔ lo. Lava kaba nɔ wɔ nɔ kaba kabi la tsɔ wo dza enusalawo le fi ma, kɔntɔwo le fi ma alo mɔlutɔwo le. Ne ɖu wo wɔ nɔ vɔ kɔa la be ɖu mɔlu fa. Nɔvi le kamia kɔe. Alo. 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 Wo ma dzesi ŋkɔ kpe fi le yɔ tso. Kɔnye ke esi me tso gbatoƒe. Esi tso gbatoƒe. Gbatoƒe tɔwo ɖe. Wofɔ keke. Aha da asi nya ke le asi o. Enya ke le asi me le se nyawo vɔ. Ta dɔlélea tsã me nya be ɖo le. Ta mi me wome mi me ɖo ale vevie ɖe. Be ne ŋuti gbɔna yi tsɔ ne ma gba bu ne ma yɔ. Yo, oya numéro ya ele vevi ɖe. Yo, za ɖe wala na mi sia. La santé avant tout. La santé avant tout. Wobena ne be ɖewo wobe santé woŋlɔe ɖe enu yi wo ele asimea meka dze amewo aƒle sugbɔ lo. Amewo va ƒle ya lo. Wova ƒle santé ya lãmesẽ. Wobe lãmesẽ wova ƒle ya lo. Nɔvi ɖeka bia xɔe. Alo. Oui, ma dzesi ŋkɔ kple fie le yɔ tso. Alo, ma dzesi ŋkɔ kple fie le yɔ tso egbe ɖe dzi vie. Woyɔna be Agbe. Agbe tso fi ke ma o. Ville 4. Aha, ville 4 me tɔwo ɖe. Awo kpɔndzo ɖe. Ehe, fo Agbe nya ke le asiwò na mi o. O, mado ŋusẽ mi le fiẽ sia. Ayo. Medi be mabia nya ɖeka ɖe ko. Nenye be ɖevi aɖe le yi ke ne ɖu nu, ne ɖu nu kpoa, ala de, la de gaze zi ɖeka. Ne ya gbe ɖu kpoa la de gaze. Vɔ gazea la nye ƒleƒleƒleƒle kpoa. Kpoa mɔmɔa mea ɖevia ele maigri. Ɖe dɔ ka ye wònye nɛ. Vɔ wo analyse nea, wo avɔ kli wo za vɔ kli tutɔtɔ mo vɔ mo tu gbogbo ala sɔgbɔ. Egba li koe. Egba li koe. Yo. Akpe. Déjà à l'âge de 10 ans. À l'âge de 10 ans. 10 ans. Yo. Wola ɖo ŋuti o sea. Yo, míagba xɔ nya ya ƒe ɖo ŋuti. Agbe, agbe, tɔ yi tso agbe tɔ dzi. Oui, míafɔ agbe ke ɖevia ne ɖu nu kpo le gaze zi ɖeka kudo tɔ eŋutɔ ku le zã be wowɔ examen wo le kpɔ bena avlɔ kui. Généralement abie hena leke be nuwo vana kutɔtɔ wa enea nyoa ne kplɔ leke be ɖevia va. El Jason. Leke be programme na mi sɔ samedi. Samedi. Mi do go leke be kawo kpɔ enuwo le mi conseil na mo e marché nyuiɖe ta. Ni sɔa eke kplɔ ɖevia va na mía kpe ɖe ŋuti kudo leke be nuwo mía conseil na wo, wo la dzi ga la ple vɔ kpoa, funu la afa na leke be ɖevia. Yo, da esi ya be woa na numéro ne yi nɔ egba va bu o. Mía nɛ zã ɖe ya. Tata Charlotte ya be palpitation kple gɔligɔli. Du cœur. Ekpɔ ne palpitation a, ŋgblɔe sã be mía te wɔ consultation le mɔa nu o parce que palpitation mama tɔ asi ɖe edzi sã le tension be. Be développement me. Ne tension le ɖe fu na woa, edzi la te nɔ ƒo hu nɔ fa. Ne circulation mu le nyɔ, edzi la te nɔ ɖe anɔ ƒo hu nɔ fa. Ke gbe edzi ŋutɔ tsa ku ɖo nɔnɔme ke me wo ŋutɔ wo to. Est-ce que wo dona dzikua? Wo sena veve ɖe woa? Émotion wo ɖe ku ɖo tɔwo enu sugbɔ le lɔ ɖe edzi ŋuti. D'ailleurs edzia organe ɖe be nyi na mía amegbetɔwo. Eye me ya gbe le, esi me ya gbe le. Ta nyuitɔa ne yi kɔndzi alo ne va kpɔ mí, ne mía ŋkɔ, mía le ŋku ɖe ŋuti. Ye be question vegɔn ye nyi. Gɔligɔli. Gɔligɔli. Ye tsã zi geɖea fua be nya ye. Fua be nya ye mutɔ asi be fua be nyawo dzi zã ɖe ya. Ta ela tete gogo mí kpoa mía conseil kewo dze ne vɔ kpoa leke be nua ŋkɔ atɔ te nɛ. Efo be tso fi ke ma efɔgbe dzogbedzi. Ebena wodo bi ne ɖevi ɖe. Ɛɛ míatɔ be nya ke be biɔa ewɔ tsɔ nyi nya bu kura. Wodo abi ne ɖevia be dze kan dzi nɛ. Wo gam ko la xe ɖevia mu xe ɖevia nyui ɖo ye be exɔ kɔa eɖo déboîtement. Ɛɛ alo ɖeviawo di ele malformé. Ɛɛ afɔ mu sɔ nyui ɖo aboa mu sɔ nyui ɖo etc. Leke be nuwo mi wɔna dɔ so wa ŋuti. Ee mado taflatse ɖe loo alo maɖe kuku gã ɖe be ee fifi ye míaƒe partenariat mi le toe dzi wɔe be service yawoa míava wɔ ɖoɖo ɖo wa ŋuti ale be prise en charge aleke míawɔ ŋuti dɔ ne kafla mi ŋgba ee míagblɔ míagba ɖu ŋukpe yɔ gake vɔa ne wova womadzi mi do kpo mía mi se gɔme ɖɔ ɛɛ ta Mawu la kpe ɖe mía ŋuti ne míakpɔ leke ke míate ŋu kpe ɖe leke be ɖeviwo ŋuti vɔa ne nua tɔgbe dzoa ŋke mi gblɔna ya wogba tati ɖevia ɖati ɖevia ɖe axome kakakakakakaka game la didi gbogbo ɖe o parce que míabe ne vevesese wui agakpo ekuna ta ne kua ne agbɔe agbea ŋgba nyi nya ŋgba nyi ho ŋgba nyi nya gba nɔa possible o mi ne se gɔme fifia ta ɖevi ɖewo wodo abui na wo zi ɖeka ke be dze aku dzi na wo ne mi lé ŋku ɖe ŋuti zi ɖeka kpɔa mi récupéré na ɖevia be membre nɛ vɔ ne abia kpɔ ŋusẽ ɖo kan dzi kakakakaka eka kua te vɔ puisque ne wɔ ne vɔ kpɔa kasi na eto ehlɔ̃ na exɔ kɔa evɔ ekpa ta leke be ɖeviwo wa mi wɔna dɔ no na wo mi kpena ɖe wa ŋuti eye mi récupéré na ekawo. Akpe ka. Megakpe na todzinɔlawo. Eye medi be maɖe kuku be nya yiwo katã míele gblɔ fifia, amewo xɔ se be ne yewova zi ɖeka koa, enua la vɔ zi ɖeka. Woyɔna dɔyɔyɔ be maladie chronique. Ne miva ye wotɔ nua dzia, miɖo la dze agbagba la suivre nuwo kekekekeŋ anɔ va rendez-vous-wo ye mee dɔyɔyɔa dena blibo le. Vɔa ne wova zi ɖeka ye wowɔ nuɖe ko gaɖome adze egɔme, eka ɖe me viɖe koa, evɔ womagba kpɔe oa, edɔdada made blibo o. Ta míele kɔ to dzi bena mí ame yiwo katã le nɔnɔme yawo mea, to Mawu ƒe amenuveve mea, woate kpɔ dɔyɔyɔ. Nenye be wotsɔ wo ku kutri viɖea, sacrifice le eme. Mida akpe. Yo, nyawoa la kplɔ magba yi ɖo mía fofo be proposition ɖe alo suggestion ɖe ke be wɔ alo remarque ya je sais pas bena Yewo sena nua vevi na yewo ne wova ega va wɔna ŋkɔ va ɖena fu na yewo. Nyateƒe ŋkekea le sẽŋu eye dua me le sẽŋu. Mais la santé n'a pas de prix. Nu ke hiã wo la wɔ na woa ye kpo la teŋ wɔ nɔ. Wogblɔ be nuŋɔnu wɔna ŋkɔ ye ŋɔna nu. Enua ma nyi nu ya leke fifia woanɔ gblɔ be bɔ ke ga mele oa o ya dzo wɔe leke alo nye me a negliger o. Ao. Nu ke hiã wo la teŋ wɔa. Vɔa vevetɔe nye be ne wozã ga kpɔ nu ke ŋuti wozã ga ɖoa kpɔe. Nye mi se gɔme ɖe o. Kpɔ nu ke ŋuti wozã ga ɖoa. Kpɔe. Kpɔe. Ne Mawu ti ve nuwò be nu ke ŋuti wògbãna alo nu ke ŋuti wòava zã ga ɖo ye certitude le, kakaɖedzi hã le be yeake ɖe eŋuti vɔ kpoa, wò la kpɔ be ga ke wòzã ma ŋkɔ mave lãme na wò o. Ɖe ko míado gbe ɖa na Mawu be wòakpe ɖe mía ŋuti ne wòate su mía si ne míawɔe. Míatsɔ mɔkpɔkpɔ na ame ɖeka, ame ɖeka aɖe koa? Ɛɛ, enye ame ɖe nya aɖe le esi wòdi be yeagblɔ vɔa mete bia o. Ne bia, ele veve ɖe. Woawo ŋutie mi va ɖo. Kɔ akpɔtea, woava xɔe le gbelera gbe. Gãdre alo enu maɖumaɖu, womaɖu ŋke gbɔna va o. 91 24 24 65 98 60 98 62 ele miɔ dze gbɔ kpɔte. Na manɔ kpɔ dzidzɔ ɖe dzi. Egblẽm ɖi agbe matsɔ kafukafu nɛ. Mele pasi me nye magẽ gbeɖe. Mele asinye o nusẽ ɖeke. Na manu kɔkɔ viɖe ti. Meganɔ butame. Ɖo etsɔ ƒe keke nuɖuɖu agbe ya Ok. le asiwò. Hafi ne ne ame ɖe va ɖo kaba míate xɔe vɔa, nɔba kawo dzi woate ma ake ɖe mía ŋuti lo. Anɔvi be yeaɖo kaba maxɔe ke gbɔ. Allo? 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 Oui, madze si ŋkɔ woe. Madze si ŋkɔ la. Allo? Oui, madze si ŋkɔ. Oh là là. Radio mele gbɔ. Nɔba ka dzi woate yɔ mi le o? Yo. Ne centre d'assistance médico-social El Jasona. Mi gblɔ fia be ele mi va kpɔ. Ne le to gblẽ vie mɔmɔa, fiɔse ɖe ba la joa. Ne gbe tɔ te le gama koa, yi emiɔ me koa. Le zɔ̃ va ɖo Carrefour be Carrefour dumegã kɔa ne gbe kpɔ ewo toɖoƒe kɔa la kpɔ míabe dɔwɔƒea le gama. Vɔ ne mi be yeabua mia yɔ le nɔ nɔmba yɔ dzi 99 67 75 60 99 67 75 60. Ame ɖe be yeayɔ, ame ɖe be yeaɖo ka mía ne mɔ kpɔkpɔ ma. Allo. Oui. Oui, ma dzesi ŋkɔ woe. Mi xɔ gbe nɔ la. Davi tso fika? Tsekpɔ edekpɔe. Aha. Ɔna be etsa krapa me koe. Ɔna be mekplɔ mi ɖo tsã. Mekplɔ mi ɖo tsã. Mi be be nya ŋuti nɛ. Ta wo ne ge ɖe mía dzi nyisɔ sa me dzi. Nyisɔ sa me dzi lo. Ame ɖe tsã be yeagba ɖo kame. Magba se etsa kɔ. Evɔ mi gba xɔ ame ɖe ko. Alo ne mi ko xɔ amea kɔ vɔ. Alo. Alo mawo ye va dze si ŋkɔ woe. Egblɔ dɔ na mi lo. Dɔgbe la. Me se mía me nyawo. Ɛhɛn. Mebia nya ɖe gbe tsɔ ku ɖe ɖevia me dɔléle ɖe ŋuti. Ɛɛ. Wo kɔŋdzi eme kɔ ɖo paa. Aha. Akpe na mi kaka. Yo. Wɔnu do ŋusẽ mi lo. Yo ke nyitsɔ be mi ɖo agbadza gba la va lo. Akpe. Ɛɛ nɔmba wo tsã wo dza yɔ fifi la. Yo. Ɛhɛn. El Jackson wo be ne mia va efi ma 99 67 75 60 ebugbalẽa. 90 05 62 89. Ko ne mi yɔ nɔmba yɔ Moov alo Togocel la koa, mia ata mɔ na mi, mi te yɔ le ga ɖe kpekpe game faa. Eh, ok, d'accord. Merci beaucoup. Eh, mdi ma agblɔ ne todzinɔlawo be mi sɔ mi me programme abe rendez-vous ya ele veve ɖe. Surprise wo le. Eh, mu xɔse be mama eh, Bernadette ele dzagbagba sugbɔ, ele hlɔ̃ sugbɔ. Ni sɔn wa, ŋɖo la nɔ akpo me na mi la va, ke la va nyi ŋkɔ eh, enu le gblɔ wa surprise wo kewo miawɔ ne eh, todzinɔlawo. Vevetɔ míatɔ ŋutsuwo eye míanɔ nyɔnuwo. Taflatse le ŋutsu ku nyɔnu be anyinɔnɔ ma kpa dzi be nɔnɔmewo. Enuwo le ke míafiɔ, enuwo le ke míawɔ na amewo ke la ŋkɔ akpe ɖe amewo ŋuti. Magba ɖo kpe dzi bena 1000 francs nyi participation-a, le 1000 francs ya mea, wola wɔ glycémie, wola wɔ contrôle de tension nɔ kudo poids. Ya wɔ magba tu fe ɖe kpekpe o. Vɔa mi le gba teŋ gba wɔ bilan buwo be nɔnɔme nyi sɔn wa. Enye surprise awo. Enye surprise awo. Ta lãmesẽ be nya ye. Ne wo gbana taflatse wo ma teŋ tsi te alɔgbalo ya tsã o ɖe. Ta ale ŋɖe ɖe ŋuti. Ale be ne wo va do go ɖe ŋɖe ke la teŋ va ate sauver wo, ate kpe ɖe ŋuti woa, ate wɔ eŋuti dɔa, awɔ ŋkɔ, awɔ eŋuti dɔ. Wo la te yɔ docteur Hadji le 90 73 90 73 73 83 83 87 87 90 90 73 73 83 83 87 87. Ok, wòle docteur Hadji le numéro wa dzi. Leke be numéro le WhatsApp dzi. Amewo la te ŋlɔ nu na. Amewo la te wɔ vocal ɖo ɖa. Abiɔ nya ɖe gɔme tso lãmesẽ be nya ŋuti. Mi la wɔ ŋkɔ, miaɖo ŋuti na wo. Lãmesẽ be nya ele veve ɖe. 90 73 83 87 ne mi lé nɔmba mawo tsã kpoa miate ke ɖe docteur Ahadzi ŋuti. Vɔa docteur Ahadzia ele wɔ dɔ kple centre d'assistance médico-sociale El Jackson. Ne mi ɖo fi ma kpoa nuɖe kpekpe ke mi dzia wola agblɔe ena emi akpe. Ke enya ke Mama, nya ke le asiwò. Ɖeko medzi be mada akpe na todzinɔlawo katã be nya yewo se egbea, agbe le nyaa me. Eye nyitsɔ memle la ƒe gododoa, enyawo le gawu eye numekukuwo la gayi dzi. Eye magaɖo ŋku nɔmba yiwo be woayɔ le 99 67 75 60 alo 90 05 62 89. Numéro mo kekeŋ wole WhatsApp dzi. Ne numekuku ɖe le ga ɖe kpekpe gamea, ne wogbe yɔ mí koa, mía atɔ na wo loo. Oi, Mawu ne yra amesiame. Mi do akpe ne todzinɔlawo ke wo kplɔ mi le leke be xɔ na mi. Enya ŋgba tsi woaɖo ɖeɖe gbɔ wo ne mɛ ne woa tɔwo ale be nyi sɔŋua míwo kpata mía ŋkɔ mía do ha ne leke be enua ne ma ŋkɔ ba ɖe vi ne amesiame. Wo gblɔna bena eƒo ɖoɖoa ve yɔna ŋkɔ eye kona lãmesẽmewo nɔnɔ, tɔnyinɔnɔ eye la kpe kpe ɖe mía ŋuti míaŋkɔ míate ŋu tu míabe Togo dukɔa. Agbe na mi. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mie míaƒe wɔna míetsɔe yi enuwuwu eye ma egbea míenɔ tanya kame na mi o. Éducation pour un nouveau style de vie. Ke tanya ma mee mie enɔ na mie ma ehena ehehenana nyuie hena agbenɔnɔ yeye agbenɔnɔ yeye hena lãmesẽ eye ma ye me mie nɔ na mie gbea. Ke ame kawoe nɔ mía ŋuti eye ne wodze te fia to edze ga to eye míexɔ míanɔ Bernadette Segbedzi eye nye zimenɔla alo nye ɖɔkita gã ɖeka le Centre d'Assistance Médico-Sociale El Jason le Tsévié eye ame yi ke le kpe ɖe eŋutia eye nye aƒetɔ Ahadzi Kɔsi, enye Docteur Ahadzi Kɔsi, etso dɔwɔƒe lãmesẽ dɔwɔƒe yi dzi woda ŋkɔ ɖo be High S Nihilo, Santé à partir de rien, lãmesẽ tso dzɔdzɔmenuwo gbɔ. Nɔviawo míexɔ egbea ke le míaƒe mɔɖaŋudɔwɔƒea, nɔvi Florent Kɔdzo Tsɛ ezi asi ɖe nuwo dzi mite se míaƒe gbe le dzi ƒe kpekpe sia enya biasewoa wotso mía nɔvi mía yometɔ míyɔ ko be Tɔtɔ Emmanuel Tewia ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ. Ne Yesu Kristo meva oa, míagado go le tanya bu me. Mido agbe nyuie. Nyitsɔa míawo katã míado go le El Johnson ƒe ekpa me le Miva Kpɔ Lo. Ke ɣeyiɣia nedze edzi ne míawo katã. Bye bye. On n'entend plus le coq chanter pour réveiller le beau village. On n'entend plus les pilons des belles femmes, pilon papa. On n'entend plus tous les soirs autour du feu des jolis cons. Ah bah ouais, Africa follow. Africa Tipolo. Bidala Sumbayo. Africa follow. Bidala Sumbayo, Africa. Africa Tipolo. On ne voit plus les hommes au champ, les animaux qui disparaissent, les plantes qu'on ne voit plus. On ne mange plus naturel. Donc, Emim Jessiwa et Africa Viwo Lelelo.